أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين. واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله فاكتب لنا لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما محمد وما كان محمد وآمنوا بما نزل على محمد، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ. N be tango ɲininna. بالله. Allahu Taala la. من الشيطان. Seytan la barajako ma. الرجيم. Men keta kurla bun fen ti, mansol nema dingira to. قال أركب، قال. N ko be Musa ni Xadru kiso lo. قال. قال. ألم أقل. Xadru ko. ألم أقل لك. Ko n ma fo ite Musa ye ban? إنك. Ko ite Musa. لن تستطيع. I me noro ke. معي صبرا. Kabin ka sabali kafu nte ma. معي. Kafu nte ma. قال. Musa xa bange. إن سألتك. A ko Xadru, ni n ŋi ɲininka. عن شيء. Kabin fen na. بعدها. Ɲininkaro ko la. فلا تصاحبني. A be kan kafu ɲogoya taxamo to. قد بلغت. O tara i futata. من لدني. عذرا. من لدني عذرا. نعم. قد بلغت. I futata عذرا. عذرا. Kabin lojuro la. من لدني. Ka bo nte la, ka lojuro soto ni seta la. فانطلقا. A ko i fulo nata taxa. حتى إذا رأي، حتى. حتى إذا أتيا. حتى إذا أتيا. Fo i nata. أهل القرية. Sate dunkel moxol kan. استطعما أهلها. I xa domoro ɲininka sate moxol bulu. فأبوا. Sate moxol hi ban. أن يضيفوهما. Xi luntan jigiya. فوجدا. Yo, Musa ni Xadri nata taralo ke. جدارا. I xa sansan tara. فيها. Wo sate kono. يريد. Wo santan lafita le. أن ينقض. Ka ye boyi la. فأقامه. Xadri nata wo sansana lu ani Musa. قال. Musa nata bange. لو شئت. A ko, Xadri, ni tun xa lafi nu. لاتخذت. أجرا. أجرا. I tun se sara muta. عليه. Kabin sansan lalo la. قال. O Xadri nata fo. هذا. Ko nin men je nti. فراق. Nin ne mu tela ɲogoya ti. بيني. Nte Xadri tema. وبينك. Ani ite Musa tema. سأنبئك. A ko bari jani ŋa tara n si la xibaru Musa. بتأويل. Kabiri fen fasaro la. ما. بتأويل ما, fen fasaro la. لم تستطع. صبرا. صبرا. I tun man sabar no. عليه. Ko men koto. أما السفينة. A ko silan kulun sinan. فكانت. Kulun tun tarata le. لمساكين. Miskina tan tun ta mu. يعملون. Wo tun be baaro ke kan. في البحر. Ba kono. فأردت. A ko nte Xadri tun lafita le. أن أعيبها. Ŋa ŋa i bo، أن أعيبها. Ŋa ŋa i bo ke kulunin na. وكان وراءهم. وكان ملك wajo. وكان ملك. A ko mansake tun tarata. وراءه. Kuluntigol ɲato. يأخذ. Men si mutaro ke. كل سفينة. Kulun na be beteyarin. غصبا. Sembo kan a sa, ni men kulun be beteyarin, a sa muta i la, sembo. Wala ta kulun. Wala ka ta kulun ŋa i be xa sufa. Pour comme ça, a me a ta. وأما الغلام. A ko dindinke du, foninke ni ŋa faxa, kun foninke mi ŋa faxa. فكان. A tun dati, a tun keta. أبواه. فكان أبواه. فكان أبواه. A baba tun tarata le. مؤمنين. Comme mu'minin, mu'min fulo, ma wuluba fulo be mu'mino le ti. فخشينا. A ko n silanta. أن يرهقهما. A kana ta i fulo kilifi. طغيانا. Kabin filon xonnonteya kan. وكفرا. Ani kafiriya kan. فأردنا. N lafita. أن يبدلهما. ربهما. I mari wa falindiro ke i fulo yen. خيرا. Kabirin jinna men xa fisa. منه. Ate din fulo ti. زكاة. Men keta din beto fanan ti. وأقرب. Men fan si sutiya. رحما. Kabin hinnanteya la, a wulubaxo fulol ma. وأما الجدار. A ko silan sansan be ni ŋa a wuli. فكان. فكان. فكان لغلامين. A tun tara ko moxo dindin fula tun ta mu sansan ti. يتيمين. Men keta yatimo ti. في المدينة. Sate kono. وكان تحته. وكان كنز. وكان كنز. Yo, ko nafulu ba tun tarata. تحته. Sansan nin kotla wol xati hala wuli. Parce que ni sate moxol ni yingita nafulo ma i sa ta dindin mat yatimol ti mam meke. Wol xal ko ta sansan nalo. Parce que pour moxol kana yingi nafulo ma. لهما. لهما, ite tun ta mu, fulol ta mu nafulo ti. وكان أبوهما. Wo dini alyatimu fulo i fa tun tarata le. صالحا. Moxo betol ti. فأراد ربك. Mari ko Allahu Taala ka lafita le. أن يبلغا. Ko yatimo fulo futa. أشدهما. I si wo dama ko ma si sanji 14 ɲoxo. Ko 10 fo 13 ɲoxo. ويستخرجا. كنزهما. I si na i la nafulolu funti. رحمة. Wo keta nemo sabu le ti. من ربك. Nemo ti Mari ko Allahu Taala la. وما فعلته. A ko ŋa ɲin ko men bara, ma bara. عن أمري. N fana yamaro kan. ذلك. Ɲin men jenti. تأويل ما. Ɲin mu fen fasaro ti. لم تستطع صبرا. Ite Musa man sabar no. عليه. Ko men kan. ويسألونك. A kila ba alyahudol bi ɲininka kan. عن ذي القرنين. Zul Qarnayn la ko la. قل. Kila ba i sa bange. سأتلو. N si na karan ke. عليكم. Atel ye. منه. Kabi a la ko la. ذكرا. Ka fin konda wen xibaro la. إنا مكنا. إنا yo nte, إنا nte Allahu Taala. مكنا. Ko مكنا ŋa mafaro ke. له. Zul Qarnayn. في الأرض. Banko kan. وآتيناه. Nata son. من كل شيء. Kabi ko me be la. سببا. Silo la. فأتبع سببا. A nata bula sababo do noma. حتى إذا بلغ. Fa futata. مغرب الشمس. Tilo si boy dingira men na. وجدها. Wa a ka tilo tara. تغرب. A si boy. في عين. Kabi ji ɲa la. حمئة. Men keta boko fin ti. ووجد عندها. وجد قوما. وجد قوما. A nata moxol tara. عندها. Tilo boy dingira la. قلنا. Nata bange. يا ذا القرنين. Ko Zul Qarnayn wo. إما أن تعذب. Na kadi hani moxol hi yaxankata. وإما أن تتخذ. حسنا. حسنا. Ou bien xa hinna. فيهم. Itel ko la. قال. Zul Qarnayn nata bange. أما من. Ko moxo men silan. ظلم. Na fan toro baro ke. فسوف. Ko wajibu lom. نعذبه. N sa mari yaxankata. ثم يرد. N si na sagi. إلى ربه. A si sagi kuma sagi a Mari go ma Allahu Taala. فيعذبه. Sa ya ko ma Allahu Taala sa yaxankata. عذابا. Kabi yaxankato la. نكرا. Yaxankato kuten. وأما من. Ko moxo men silan. وعمل. Na, آمن. وعمل، وعمل. وأما من. وأما من. Moxo men silan. آمن. Na limaniyata. وعمل. A barata. صالحا. Bara beto la. فله جزاء. فله جزاء الحسنى. فله جزاء الحسنى. Ko sara beto Mari go yen. وسنقول. N si na bange. له. Ko Mari go yen. من أمرنا. Kabi na yamaro la. يسرا. Ku soniyarin na. ثم أتبع. ثم أتبع, wo kola Zul Qarnayn nata buta. سببا. Kabin sababo no, wo ko buta silo noma. حتى إذا بلغ. Fa futata. مطلع الشمس. Tilo si yingi dingira men na. وجدها. وجد على قوم. وجد على قوم. Yo, وجدها. وجدها. A ka tilo tara. تطلع. A si yingi. على قوم. Moxolel ma. لم نجعل. لم نجعل سترا. سترا. Man sutura dun. له. لهم. لهم. Itel yen. من دونها. I nin tilo tema ko nin tilo ɲiɲo tema, sutura man tara je. كذلك. A ko ɲin ɲa le ma. وقد أحطنا. Ko Mari ko Allahu Taala ka goren kati ke. بما. Kabirin fen na. لديه. Men tun be Zul Qarnayn londo to. خبرا. خبرا, kabiri londo to. ثم أتبع. A nata bula. سببا. Kabin sababo no, komi silo noma. حتى إذا بلغ. Fa futata. بين السدين. Konko ba fulol tema. وجد. وجد. قوما. قوما, a nata moxol tara. من دونهما. Wol fulo tema. لا يكادون. Wol moxol man sutiya. يفقهون. I si fahamro ke. قولا. Kabirin bange kan na. قالوا. Wol moxol nata fo. يا ذا القرنين. Ya Zal Qarnayn wo. إن يأجوج. A ko Yajuja de. ومأجوج. Ani Majuja. مفسدون. Wol mu tiɲar la le ti. في الأرض. Banko kan. فهل نجعل. خرجا. A ko fo nte sa i ko yen, ko fo nte sara di le ma ban. لك. Ite Zul Qarnayn la. على. Nin kan. أن تجعل. سدا. سدا. Ya sansan dun. بيننا. Ntal tema. وبينهم. Ani Yajuj Majuj tema, parce que wol koni, a me fo hadiso to, koni ke dunya laban na sita. Donc, wol be funti la le. Itele be na tiɲaro ke la banko kan. قال. A nata bange. ما مكني. Ko, ما مكني, lo ɲonti jel hono. قال ما مكني. قال, ya ko a xa bange, ما مكني ربي. ما مكني ربي. Ko Al Mari go mafaro men ke. فيه. Nte yen wo to. خير. Wo le xa fisa. فأعينوني. Ali nte dema. بقوة. Al sembo la. أجعل. N al xa wo ke n se kero ke. ردما. ردما. N se hen sansan dun. بينكم. Atel tema. وبينهم. Ani Yajuja ni Majuja tema. فأتوني. A ko al natiro ke nte. زبر. زبر الحديد. زبر الحديد. A taxa negu kuntol nati ɲing. حتى إذا سوى. Fal xa ko mu la be konko ba fulol tem. Ko fa, حتى إذا سوى, fal xa konko ba fulo, a xi fulol fa negu kuntola. بين الصدفين. Yo, konko ba fulo tema. قال. A nata bange, انفخوا. A kima dunga kal xa fute. حتى إذا جعله. نارا. نارا. Fo kima mana ta tuma men na. قال. A nata bange. أتوني. Al natiro ke ɲing. أفرغ. Nga bondiro ke. عليه. قطرا. قطرا. Nga jaxa wallo bon. عليه. Nege kuntol nin kan. فما استطاعوا. A ko Jul Xarnayni, Yajuj Majuj, minori ke no. أن يظهروه. I xa ni sansan, i xa yela la. وما استطاعوا. I minori ke no fana. نقبا. نقبا, xa soxo ke. له. Ni sansan na, nege sansan. قال. Zul Xarnayni nata fo. هذا. A ko ni men jenti. رحمة. Ni mu nemo le ti. من ربي. Ni bata Mariko Allahu Taala la. فإذا جاء وعد ربي. Bari Mariko la ɲino lun nata. جعله. A be ni sansan ke. دكاء. A sa be nege sansan, a sa be ke kuntu, a sa be kuntun kuntun. وكان وعد ربي. Mariko ɲino dun keta. حقا. Tonya ɲino ti. وتركنا. وتركنا, ko nga turo ke. بعضهم. I dolu. يومئذ. Wo lun to ni Zul Xarnayni Majuj ni be kuntu lu men na. يموج. I se yele. في بعض. Dol se yele do kan. ونفخ. Wo ko se wono to manso ka se ya malaiko yamari a se futero ke. في الصور. Kabin noro bi ɲo kono. فجمعناهم. N se dafen be makafu ɲogo ma. جمعا. Kabin kafuro famma. وعرضنا جهنم. Wo lun se jahannama bantambili. يومئذ. Wo lun to. للكافرين. Kafirol yen. عرضا. Bantambilo fanna. الذين. Moxol men. كانت. أعينهم. أعينهم. I ɲa tun tarata. في غطاء. Kabirin fen bitirin. عن ذكري. I ɲama i zikri manso la finko, toxo finko ma. وكانوا. I tun tarata fana. لا يستطيعون. I min meri ke no, i min nori ke no hon. سمعا. A kawando me. أفحسب الذين. Wo mol xan ne jigi ban. كفروا. Men kafiriyata. أن يتخذوا. عبادي. عبادي. I xa na jol muta comme ngan Allah Taala xa jol men ta comme malaiko be Isa, i xa muta. من دوني. Nte Allah Taala ko la. أولياء. I ke marigo ti. من دوني. Ka bo nte Allah Taala tu je. إنا. Nte Allah Taala. أعتدنا جهنم. Nga jahannama mabo. للكافرين. Kafirol ɲato. نزلا. Kabin jigi dingira ti. قل. Kila ba bange. هل ننبئكم. Fo ntal xibar la ban. بالأخسرين. Kabin bono la ti. أعمالا. Ke baro la. الذين. Wo moxol ti. ضل سعيهم. I la ke baro barajo boyita. في الحياة. Baluwo kono. الدنيا. Men keta dunya baluwo ti. وهم. Itel de. يحسبون. Itel ha jigi le. أنهم. Ko itel de. يحسنون. Ko itel ɲiɲata. صنعا. صنعا kam ke baro la. أولئك. Wo man ko الذين. Jaxo dunkelu. كفروا. Wolin moxol ti men kafiriyata. بآيات ربهم. Marigol no ka ko ma. ولقائه. Ani marigo be ɲoxoya alxiyamo lun. فحبطت أعمالهم. I la ke baro barajo be tiɲata. فلا نقيم. Manso ka milori ke. لهم. Wo moxol yen. يوم القيامة. Alxiyamo lun. وزنا. Sumandir fen na mudo la. ذلك. Ni men ko men jinga men to sagi. جزاؤهم جهنم. Yo, ذلك wo men jenti جزاؤهم wol mi tel sara ti. جهنم. Jahannama suwo. بما. Wo keta fen sabu le ti. كفروا. I men ki xa men kafiriya. واتخذوا. آياتي. واتخذوا آياتي. Yani Alqur'ano kulo ta. ورسلي. Yani na kila ya moxol. هزوا. A ke tole fen ti. إن الذين. A ko moxol men. آمنوا. Ni limaniyata. وعملوا. I barata. الصالحات. Bara betol la. كانت. جنات الفردوس. كانت جنات الفردوس. Ko aljanno men toxo jannatu firdaus wol be kela. لهم. Wo moxol yen. نزلا. Kabin jigi dingira ti ko aljanno be dima ko jannatu firdaus. A tere mu aljanno tema kundo ko a tere tema. خالدين. I be lamala. فيها. Janna firdaus kono. لا يبغون. Aljanna din men be je me ɲindiri ke. عنها. Hiwalan. حولا. Falandi fen na. عنها. Aljanna, jannatu firdaus la. قل. Kila ba bange. لو كان البحر. Ko nin ba tun keta nun. مدادا. مدادا kabin duwa ti. لكلمات. لكلمات ربي. لكلمات ربي. Pour xa marigo la dalo sa kumo safe. لنفد البحر. Bajo be se ban. قبل أن تنفد. كلمات ربي. Marigo la dalo kun kumo xa ban. ولو جئنا. Ani nga ɲatiro ke. مددا. Kabin jidi la. بمثله. بمثله. A ɲogon bajo nga ɲogon kafa ma. قل. Kila ba bange. إنما أنا. إنما أنا, nte kila ba de. بشر. Nte mu hadamadin ne ti. مثلكم. Ka tel ɲogon do. يوحى. Bayda ka kila le bula. إلي. Nte kila ba ma. أنما إلهكم. أنما إلهكم, kal marigo de. إله. Wo marigo le ti. واحد. Men keta marigi kilin ti. فمن كان. Moxo men keta. يرجو. Na be jigirin. لقاء ربه. A marigo be ɲoxo alxiyamo lun. فليعمل. Ka bara. عملا. Baro la. صالحا. Men keta bara beto ti. ولا يشرك. A kana fula kafu. بعبادة ربه. A marigo bato ma. أحدا. Moxo kilin na. سورة مريم. Maryama la soro lo mu ti, na Maryama soro lo mu ti. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف هاء ياء عين صاد. الله أعلم بمراده بذلك. Ala xa ɲin ko lon. Kaf ha ya ain sad to. ذكر رحمة ربك. A ko ni Marigol fi nemo finko ne ti. عبده. A la jon kula ko la. زكريا. Men to mu Zakariya ti. إذ. Tumo men na. نادى ربه. Zakariya xa Marigo tobula. نداء. Kan tobularo la. خفيا. Gullo kono. قال رب. A qala. قال. Kam Zakariya xa bange. رب. A ko Marigo. إني. Nte Zakariya de. وهن العظم. A ko n fana futa. مني. Kabin nte la ko nan fo keta n na. واشتعل الرأس. شيبا. واشتعل الرأس شيبا. واشتعل الرأس شيبا. A ko kuntiɲo be geyata kebaya sabula. ولم أكن. Nte dun man ke. بدعائك. شقيا. شقيا. Kabin kunna go ti. بدعائك. I la duwa ŋi tobula. رب. Ko wala mo ŋa duwa ni ŋa ke la. I se na duwa jabi. وإني. A ko nte Zakariya. خفت الموالي. خفت, yo, خفت. خفت. Nte be silandin ne. الموالي. N na fa bulunda moxo la ko la. من ورائي. Men te nte saya ko la. وكانت امرأتي. Nte la muso dun keta. عاقرا. Goroke lo mu, a man din soto. فهب. A ko Marigo n son. لي. فهب وليا. فهب وليا. وليا. A ko i se dinke di. لي. Nte Zakariya ma. من لدنك. Men bota Allahu Taala i fanna fo ni siriya to. يرثني. Be men te ke ta la. ويرث. من آل يعقوب. ويرث من آل يعقوب. A se Yaquba dunkel fana, a se wol fana ke ta comme annabiyomoya silo la. واجعله. A ko Marigo i se wo dinke ke. رب. Marigo i se wo dinke ke. رضيا. Moxo fe, moxo ti duɲata men ma. يا زكريا. Ali xa tobula ko Zakariya wo. إنا. Nte Allahu Taala. نبشرك. N bi la xibar la, n bi la sewa la. بغلام. Kabe dinke le soto la. اسمه. Bari a toxo de. يحيى. A toxo kela Yahya le ti. لم نجعل. سميا. سميا. A bada man toxo la. له. Toxo bada man soto. من. له. له. Ate la. من قبل. Jana xa bange, comme atel fu kete moxo fulo min toxo lata Yahya la. قال. Zakariya nata fo. رب. A ko Marigo. أنى. A ko ɲajo wa ma. يكون. غلام. يكون غلام. A ko din se soto ɲadi. لي. Nte Zakariya ye. وكانت امرأتي. Nte muso na ɲomoxo dun. عاقرا. A keta muso men mi wulu non. وقد بلغت. Nte du fele Zakariya nte futata. من الكبر. Kabirin kebaya la. عتيا. Siyo janfata, parce que ko wo tumo ate siyo be sanji 120. A musu siyo be sanji 89. Ani sagi. قال. Manso xa bange. كذلك. Manso xa dali a كذلك ko ɲa le mu. قال ربك. Marigo xa dali tane. هو. Ate de. علي. وهو هين. هو هين. A ko xa din, yo, هين xa dindi te Zakariya ma i siyo be sanji 120. علي. Wo be soniyari ku soniyari nte Allahu Taala ma. وقد خلقتك. A ko ite Zakariya ŋi ite fan da le. من قبل. Ni ɲato. ولم تك. Ite tun man ke. شيئا. Fen fen nin ti. قال. Zakariya xa bange. رب. A ko Marigo. اجعل آية. آية. A ko i si tagumanse do di. لي. Nte Zakariya ma. قال. Manso xa dali. آيتك. A ko i tagumanse do de. ألا تكلم الناس. Ni xa lumbe mi moxol mi kuma ɲono. ثلاث ليال. Kabin tili saba happo kono. سويا. Men be kaɲandin. فخرج. Zakariya nata funti. على قومه. A la moxol kan. من المحراب. Kabin sali dingira to. فأوحى. فأوحى a koreyata. إليهم. A la moxol yen ko a mi kuma non sinan tili sabo nata a mi kuma non. أن سبحوا. A ko a la moxol koreyata ko al se Allah Taala subhanahu fo. بكرة. Saxoma. وأصيلا. Ani wurala. يا يحيى. I nata tobula ko Yahya wo. خذ الكتاب. Tawrato kitabo muta. بقوة. Kabin sin sobe ya la. وآتيناه. A ko ŋa Yahya son. حكما. Annabiyomo londo la. صبيا. A dindimma. وحنانا. Ani har a keta rahma, nemo ti fana hanmanin ye. من لدنا. Men bota Allah Taala fo ni sira to. وزكاة. A keta moxo ti men se kete toɲan tun ti. وكان. A tun keta fana. تقيا. Al ɲasilanna ba ti. وبرا بوالديه. A keta moxo ti, وبرا. وبرا. A ɲiɲata fana. بوالديه. A wulubaxo fulol ma. ولم يكن. A ma Yahya man ke. جبارا. Mo fanto, moxo ti men sa fanto buɲa. عصيا. Ya marsoso la ti. وسلام. A ko kiso. عليه. A be Yahya ma. يوم. Lun men. ولد. A wulita, a bangeta. ويوم. A lun fana men. يموت. Na sagil mansol nemo to. ويوم. A lun fana. يبعث. Ni ba la kunin na. حيا. A kendo xa bo xaburo kono. واذكر. واذكر. A ko kila tusagiro ke. في الكتاب. Alqur'ano kono. مريم. Maryama la xiso tusagi. إذ انتبذت. Yo, إذ, i sa fo إذ. إذ. Tumo men na. انتبذت. Maryam na Maryama janfata. من أهلها. A la moxolu la. مكانا. A ta dingira to. شرقيا. Tilibo mafanna. فاتخذت. A nata mutaro ke. من دونهم. حجابا. حجابا. A ka suturo dun. من دونهم. A ni alu moxolu tema. فأرسلنا. روحنا. فأرسلنا روحنا. Ŋa na niyo ki, wo le mu Jibril ti. إليها. Na Maryama ma. فتمثل. A ka sawura, فتمثل بشرا. فتمثل بشرا. Jibril he sawura hadamadin na. لها. Na Maryama yen. سويا. سويا, men be kaɲa, men daɲa be timmarin. قالت. Na Maryama nata bange. إني. A ko nte Maryama de. أعوذ. Nte be tanga ɲinin na. بالرحمن. Mansa nema la ma. منك. Ite ma, comme a xa tara na Maryama dingira to tilibo mafan. Jibril nata ka hadamadin sawuro ta. Donc, a fanan xa tanga ɲinin a ma ko pour a kana ku jaw kama. A ko إن كنت. إن كنت. A ko sarti ni keta. تقيا. Ala ɲasiranna ti. قال. Jibril nata bange. إنما أنا. Ko nte de. رسول. ربك. رسول ربك. A ko nte mu i marigo le kila le ti. لأهب. غلاما. لأهب غلاما. Bonse dindi. لك. Ite na, ite Maryama ma. زكيا. Men be seniyarin. قالت. Na Maryama xa bange. أنى. A ko ɲa juma ma. يكون. غلام. يكون غلام. Nte dinse soto ɲa di. لي. Nte Maryama ye. ولم يمسسني. بشر. بشر. Nte dun ke man fen ku kafu. ولم أكن. Nte Maryama dun man ke. بغيا. Jene kela ti. قال. Jibril xa bange. كذلك. A ko ni ɲa le ma. قال ربك. I marigo xa dali tene. هو. Awo, i marigo kitali tene هو. هو. هين. هو. هو. Xa dindi ite Maryama ma. علي. هين. هين. Wo mu ku soɲarin ti. علي. Ite Allahu Taala ma. ولنجعله. Wo n se na i wo dinke ke. آية. Ka kuba ti. للناس. Moxolu yen. ورحمة. Ani nemo fanan. منا. Ka men bota nte Allahu Taala fo ni sira to. وكان. وكان أمرا. وكان أمرا. A ko nin ku ɲa nun keta. مقضيا. Ku le ti ki Allahu Taala kita men na xa ban. فحملته. A nata, Jibril nata la fanu bulunda fe. فانتبذت. فانتبذت, a janfata. به. Anin din, anin kono. مكانا. Kabini dingira la. قصيا. Men be janfani a la moxolu la. Kaba xa fal bunda fe do ko sankiri we, ma, lerkin a nata kono ta. فأجاءها المخاض. فأجاءها المخاض. Yo, tin nata kan. إلى جذع النخلة. A xa tara tamare juwo koto. قالت. Maryam na Maryam xa bange. يا ليتني. A ko nte la bala foko fele koy, u be na halago fele koy. مت. Nte dun xa n sataranke ya. قبل هذا. Jani ku ɲa xa kita la. وكنت. وكنت. N tun xa ke. نسيا. Moxo ti i ɲinata men ko tu, men ko, منسيا. منسيا, men keta ɲina fen ti. فناداها. Fana Jibril nata na Maryama to bula. من تحتها. Kabirin yiro tamare juwo koto. ألا تحزني. A ka yin ko i kana sunna. قد جعل ربك. سريا. قد جعل ربك سريا. I marigo xa jiɲa ke. تحتك. I koto. وهزي. A nata ko هزي, a ko jijaro ke. إليك. بجذع النخلة. بجذع النخلة. A ko i si tamare juwo i sa fito, bulo jija. إليك. I ya saba i fan kan. تساقط. A se jorondiro ke. عليك. Ite Maryama kan. رطبا. Kabini tamare dinna. جنيا. جنيا. A be mota. فكلي. A ko i si domoro ke tamare la. واشربي. I si min ji ɲani fanan na. وقري. عينا. عينا. I ɲa si sewa, i ɲa sewa fana, si sewa. فإما ترين. فإما ترين, koni أحدا. فإما ترين. أحدا. أحدا. Koni ni moxo kilin benta. من البشر. Kabi hadamarin kono. فقولي. I sa bange ko nte de. إني. Nte de. نذرت. Nte taguta le. للرحمن. Mansa nema la yen. صوما. Sunna, comme nte kuma la bi. فلن أكلم اليوم. Bi nte kum bange la. إنسيا. Moxo kilin yen, hadamarin kilin yen. فأتت. A nata na Maryama nata. به. Kabirin koma a nata i jigi Isa la, ani Isa be nata la moxolu kan, bambaron kono. به a nata, فأتت به. به a nata ti, به Isa ti. قومها. A la moxolu kan. تحمله. A ba doni ŋa bulo kono. قالوا. A la moxolu nata fo. يا مريم. I ko Maryama wo. لقد جئت. Ko ite fele ni xa natiro ke. شيئا. Kabiri fen na. فريا. فريا, men xa bun kamen kon kuba hol kede. يا أخت هارون. I ko Haruna bari muso wo. ما كان أبوك. Ko i fa tun man ke. امرأ سوء. Ke ba ti men keta ku jene ke la ti. وما كانت. Sunkela ti. وما كانت أمك A ko i na fan tun man ke بغيا. Jenekela ti. فأشارت Na Maryama nata koreya. إليه. Isa denanima ba bulu. قالوا I na a la mogolu nata fo. كيف I ko ɲa juman ma. نكلم من Nte ni mogo si kuma. كان Mogo men keta. في المهد A be bamburan kono. صبيا. A denanima, ko ni denano si kuma, kan kuma ɲa di? قال. Mo Isa wono to, wala Isa banke to, a denanima. A ta le kumo men na wol kan. Isa inna, Annabi Isa ko a xa bange. إني A ko nte Isa de. عبد الله. Nte Allahu Taala la jon ne ti. آتاني الكتاب. Allahu Taala xa n son Injilo kitabo la. وجعلني A nte نبيا. Isa ke annabiyomo ti. وجعلني مباركا. وجعلني, a xa n ke مباركا, baraka fe mogo ti. أينما Dingira wo dingira. كنت. Ni n tarata je na boluwo kono. وأوصاني Manso xa nte yamari fanan. بالصلاة. Ka salo lo waxto la. والزكاة. Ŋa na soto fen jako fanan bo. ما دمت Ma dama حيا. Nte baluwo kono. وبرا. A xan, a barran ko ŋa ɲiɲa fanan. بوالدتي. بوالدتي, na ma. ولم يجعلني A man nte Isa ke. جبارا. Fanto buɲa mogo ti. شقيا. Kunna goto be mogo men ke عاصيا لربه, men sa marigol yamaro soso. والسلام. A ko fan ko ki, a fan ko والسلام, handon Yahya, Allah Taala fan ko, والسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. Jan Isa fan ko, والسلام, a ko kiso, علي a be nte Isa ma, يوم lun men, ولدت nte bangeta lun men, ويوم anin lun fanan, أموت n be sagila maso nemo kono, ويوم anin lun fanan, أبعث i be nte le kuninna, حيا n kendo ka bo kaburo kono. ذلك Manso ko nin men jeni ŋa ko men to sagi. عيسى ابن مريم. Isa ti, i ti ibnu Maryam, Maryam ɲuma dinke. قول الحق. Nin mu toɲa bangeli ti. الذي Nin mu toɲa men. يمترون. I la Yahudolu be Nasara be sikka kan. فيه. A kuwo to. ما كان A ni man daga. لله Allahu Taala yen. أن يتخذ A xa من ولد. أن يتخذ O be a xa mutaro ke. من ولد. من ولد, ko ma xa din soto. سبحانه. A ko senya be Allahu Taala yen. إذا قضى Na kitita. أمرا Ku la. فإنما يقول Manso sa dali. له Wo kuwo yen. كن A sa fo ke. فيكون. Wo kuwo se ke. وإن الله Ko Allahu Taala, Isa har be Isa bangela ko إن الله, Allahu Taala de. ربي Wo nte marigo ti. وربكم Anin atele fanan marigo. فاعبدوه. Ala ti Allahu Taala don batu. هذا Wo men je Allahu Taala batu. صراط Wo mu silo ti. مستقيم. Men be tilindin. فاختلف الأحزاب. Ko silan Nasara nata ɲogon soso. من بينهم. I da damma tema Isa la kuwo to. فويل. A ko manso ko yankato. للذين Ay moolu ma. كفروا. Men kafiriyata. من مشهد يوم. يوم. Ka hulun. عظيم. Men ka bun alqiyamo lo tin. أسمع. A kila i sintilo. بهم. Nin ko la. وأبصر. Xe jubero ke. يوم. Lun men. يأتوننا. Lana dafen men nante Allahu Taala kan. لكن الظالمين. Bari fantoro barlalu de. اليوم. Wo lun to. في ضلال. Wo be tara filol kono. مبين. Men be lan kene marin. أنذرهم. Ka kila i masilan. يوم يوم الحسرة. يوم الحسرة. Wala nimisolu, ko nimisolu kay. Mogo mumino, kay mogo ɲanta na aljanna kono, ko i se nimisa, parce que i be nimisa la, haw nin to hal ŋa bar jama, bar beto, ŋa la siya. Ko nin kafiro ko la nimiso man. إذ Tuma men na, قضي الأمر i kitita moolu tema, وهم hadamarin de, في غفلة i tun be tara, i tun be ɲinol kono, وهم wa itel de, لا يؤمنون ko mun kafiro di man limaniya, إنا nte Allahu Taala, نحن ntel fan fan, نرث الأرض nte le be banko keta la, ومن ani moxol men, عليها men bankol kan i la saya kola. ويرجعون Bee be sa, dafil bee be sagi la. إلينا. Allahu Taala fo ni sira to. واذكر Kila ba i se to sagiro ke. في الكتاب Qur'ano kono. إبراهيم. Ibrahima la xibaro. إنه Ate Ibrahima de. كان A tun keta. صديقا Toɲontun ne ti. نبيا. Annabiyoŋol tumu. إذ Tumo men na. قال Ibrahima ha bange. لأبيه A baba ye wol mu Azara ti. يا أبت A ko n baba wo. لم Mun sabula. تعبد Ma i be feŋ batu la. لا يسمع Be mi lame kumo me. ولا يبصر A mi jube, a mi jeno fanaŋ. ولا يغني شيئا شيئا A mi feŋ feŋ man nafa no. عنك Ite ma. يا أبت A ko n baba wo. إني Nte de. قد جاءني من العلم من العلم A ko londo nata nte Ibrahima kaŋ. ما Feŋ londo meŋ. لم يأتك Meŋ ma na ite kaŋ. A ko no ko, donc, bula, فاتبعني. فاتبعني. Ya, a ko i bula n no ma. أهدك N si kanda. صراطا Silo ma. سويا. Meŋ be tilindiŋ, wo lemu toɲa silo ti. يا أبت A ko n baba wo. لا تعبد الشيطان. Kana seytaani batu. إن الشيطان Ko seytaani de. كان Ate keta le. للرحمن عصيا. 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 Sosorlal ti. للرحمن. Mansa Neema nemalal yamaro ma. يا أبت. A ko m baba wo. إني. Nte de. أخاف. Nte silanta le. أن يمسك. عذاب. Ko yankato kana i soto. من الرحمن. Ka bo Mansa nema la la. فتكون. Wo note se ke. للشيطان. وليا. وليا. Demarila ti, bon kurufaɲogo ti. للشيطان. Seytanu ye. قال. A baba nata bange. أراغب. Ko fo Ibrahima i te hibande bang? أنت. Ite Ibrahima fan fan. عن آلهتي. Nte la jalan batol ma? يا إبراهيم. Ibrahima wo. لئن لم تنته. A ko Ibrahima ni i man fata nte kawandi la. لأرجمنك. Bi bere bunna le, bi kuru bunna le. واهجرني. A ko Ibrahima janfa nte la. مليا. Wuca janna. قال. Wo Ibrahima nata bange. سلام. A ko kiso. عليك. A be ite ma. سأستغفر. Ko n se junu kafaro ɲinin. لك. Ite yen. ربي. Marigo la. إنه. Marigo de. كان. A sabatita. حفيا. حفيا, be manso men betiyata. كان. حفيا كان, a keta. حفيا. A sabatita حفيا, manso men betiyata. بي. Nte Ibrahima la. وأعتزلكم. وأعتزلكم, a ko Ibrahima ko nte be n fana janfa la. وما تدعون. Ani al fen, al men batu ŋom jalan to. من دون الله. Allahu Taala kola. وأدعو. ربي. ربي. A ko nte be Marigo Allahu Taala be wo le batu la. عسى. A do ba to. ألا أكون. ألا أكون شقيا. ألا أكون. شقيا. شقيا. Mi ke kunna kuwo ti. بدعاء. ربي. Ni ŋa Marigo batu. فلما. Tumo men na. اعتزلهم. Ibrahima hi fana janfa i la. وما يعبدون. Ani men tun batu kan. من دون الله. Allahu Taala kola. وهبنا. إسحاق. إسحاق. Ŋa Ishaqa di. له. Ibrahima ma. ويعقوب. Ko Ishaqa kola Yaquba. وكلا. Mume be. جعلنا. Ŋi ke. نبيا. Annabiyo molel ti. ووهبنا. ووهبنا لهم. ووهبنا لهم. Ŋi son. من رحمتنا. Kabina nemo la. وجعلنا لهم. Ŋi ke. لسانا. وجعلنا لسان صدق. وجعلنا لسان صدق. Ŋa tonya nen, kara nen di. لهم. Itel ma. عليا. Men kotarin. واذكر. Aw ke ku tusagiro ke. في الكتاب. Alqur'ano kono, Alqur'an في الكتاب. في الكتاب. Alqur'ano kono. موسى. Musa la xibaro la. إنه. I Musa de. كان. A tun keta le. مخلصا. Jon ti men ka xalsa, men na bato be xalsarin. وكان. A tun keta fanan. رسولا. A la kilal tun mu. نبيا. Annabiyo mol fanan tun mu. وناديناه. Manso ko ŋa tun Musa to wula. من جانب الطور. Konko kara la. الأيمن. Bulba karo kara mafanna. وقربناه. Ŋa sutiya. نجيا. Kabin gullo ɲoxo yal kuman Musa Allahu Taala ni Allahu Taala dal kumata, Allahu Taala dal ta ya Allahu Taala kuma kamne. ووهبنا. ووهبنا هارون. ووهبنا. أخاه هارون. ووهبنا أخاه هارون. Ŋa koto Haruna ke. له. ووهبنا له. ووهبنا له. Yo, ŋa soro ke. له. Musa yen. من رحمتنا. Ka bo na nemo la. أخاه. A ka koto. هارون. Men keta Haruna, ko ŋa ke du annabiyo mo, ŋa fan ke kila ti. نبيا. A ka ke annabiyo mo ti. واذكر. A ko i se tusagiro ke. في الكتاب. Alqur'ano kono. إسماعيل. Ismaila ko la. إنه. A la Ismaila de. كان. A tun keta. صادق الوعد. A tun keta moxo di men sa la lahido kanta. وكان. A tun keta fana. رسولا. A la kilal tun mu. نبيا. Annabiyo mo fan tun mu. وكان. A tun keta. يأمر. أهله. A sa la dimbaya, a si yamari. بالصلاة. Kabin salo la. والزكاة. Ani ka jakko fanan bo. وكان. وكان مرضيا. وكان مرضيا. A keta jon ti men na ku men ka manso duɲata. عند ربه. عند ربه, a marigo ya. واذكر. Manso duɲata ma. واذكر. A ko i se tusagiro fanan ke. في الكتاب. Alqur'ano kono. إدريس. Annabi Idrisa la ko la. إنه. Ate Idrisa de. كان. A tun keta. صديقا. Tonɲantun ne tun mu. نبيا. Annabiyo mo fan tun mu. ورفعناه. A ko ŋa Idrisa ŋa kotota. مكانا. Kabin dingira la. عليا. A tun kotarin parce que ko di kate yelta. Ate be san santo. A kendo fana yelta san santo bay hadiso men nati. Donc, a taxata arjano visiter. Donc, depuis a arjano visiter, comme nemol mi be je. Malaiko ka funti. A man son. A man son. Parce que nemol mi be je. Non. Ouais. Donc, ate ko hadiso ko ate be san, Idrisa ŋa ate be san sanji 4 jang. Sa, ate be je. Ouais, ouais. أولئك. Wolu mankutu be dolu dun kelo. الذين. Wolu moxolu ti. أنعم الله. Allahu Taala ka nemata. عليهم. Dolu men ma. من النبيين. Kabi annabiyo mol kono. من ذرية آدم. Kabi Adama la bonso kono. وممن. Ani moxolu men. حملنا. Ŋa moxolu men doni. مع نوح. Kafirin Nu, annabi Nuhu ma kulun kono. ومن ذرية إبراهيم. Ani Ibrahima fana bonsolu. وإسرائيل. Ani Israila ni Yakuba ti. وممن. Ani moxolu fana. هدينا. Ŋa moxolu men kanda. واجتبينا. Ŋi sugandi. إذا تتلى آيات الرحمن. Ni Mansa nema dal ka ko no ka ko karanta, ou bien Alqur'ano karanta ya. عليهم. Wolu moxolu yen. خروا. I se boy. سجدا. Sujudila ti. وبكيا. I se kasi fana. فخلف. Wol mogol nata turo ke. من بعدهم. Itel ko, itel koma. خلف. Kabini din la. أضاعوا الصلوات. Men ka salol yebe yebe, i ma ke a waxto la. واتبعوا الشهوات. I nata bula i nidiya noma. فسوف. A wajib lom. يلقون. I te beɲoyaro ke. غيا. غيا, wol huwa wadin fi jahannam ko. Dala ɲa lom comme jahannama, a be jahannama kono. I se wol, mogol men ka salo yebe. Duniya mogo mogo ni ka salo yebe yebe, na mari ko kete kuno gota, a be taxa la jele. Wa. غيا, jahannama kono. إلا من. Fo mogo men. تاب. Na tubita. وآمن. A nata la limaniya. وعمل. A barata. صالحا. Bara beto la. فأولئك. O mankutu beto dun kelu. يدخلون الجنة. Wol be dun na aljanno so kono. ولا يظلمون. I me nakasiri ke. شيئا. Fen fen la baraji beto la. جنات عدن. Wol mu sigo arjanno ti. التي. Arjanno me. وعد الرحمن. Mansa Nema la ka lahido muta. عباده. A la jon yen. بالغيب. Kuma nan ke kono. إنه. Ate Allahu Taala. كان. وعده. كان وعده. A lahido keta. مأتيا. Fen ti men be na la. لا يسمعون. A ko i me arjanna mimero ke. فيها. Arjanna suwo kono. لغوا. Kabi ngaran namu kumo la. إلا سلاما. Fo assalamu alaikum kumo, wa من الملائكة عليهم أو من بعضهم على بعض. Ko malaiko se dun i kan ka fo assalamu, kiso balma. Ko be dammal tema i sa fo assalamu alaikum. ولهم رزقهم. Ko i la harje, i la baluwo be yen. فيها. Awa arjanna so kono. بكرة. Sagoma. وعشيا. Anin wurala. تلك الجنة. Nin mu arjanno so ti. التي. Arjanna so men. نورث. من. نورث من. من ubay, yo, نورث من. نورث من. N se mogo ke tan yala. من عبادنا. Ay la jon betol kono. كان. Mogo men tun keta. تقيا. Ala ɲasilan na ti duniya. وما نتنزل. وما نتنزل, me jigindiro ke. إلا بأمر ربك. Amara fo mari Allahu Taala yamaro la. له. ما. له ما. Fen be Allahu Taala yen. بين أيدينا. Men be ntel ɲato. وما خلفنا. Ani men be n koma. وما بين ذلك. Ani men be fulol tema. وما كان ربك. Marigo Allahu Taala manke. نسيا. Mansa ɲina la ti. رب السماوات. Ate sanfata lo marigo ti. والأرض. Ani banko fanan. وما بينهما. Ani men be wol fulol tema. فاعبده. Ate Allahu Taala batu. واصطبر. I ka sabati. لعبادته. Manso bato kan. هل تعلم. هل تعلم سميا. هل تعلم سميا. Wa i taxa toxo ma soto ban? له. Allahu Taala yen. ويقول الإنسان. Hadamanin kafiro sa fo. أإذا ما مت. Fo nin ntel fata ban? لسوف. إذا ما مت, fo wajilum wal fo n se ke ban? لسوف أخرج. أخرج. Fo nte be funti la ban ka bo kaburo kono? حيا. N kendo. أولا يذكر الإنسان. Wa ate hadamanin kafira me mira ban? أنا. Fo nte Allahu Taala. خلقناه. Nte tun xa ate da le. من قبل. I ɲato. ولم يك. A tun manke. شيئا. Fen fen nin ti. فوربك. Ka marigo ko Allahu Taala fan ko ŋa n kali i marigo, i te kilafu marigo la. لنحشرنهم. Kafir n b'i be kafo la ɲogon ma. والشياطين. Setanol fana. ثم لنحضرنهم. Wa kala n s'i la halari. حول جهنم. Jahannama santo. جثيا. I te ɲongotorin comme kafir, parce que comme siratu pont be b'a kuntu la. Donc silan kafirolu, wolu be tu la je, wolu me a tu kuntu, tege kuntu. ثم لننزعن. Silan si na bosiro ke. من كل شيعة. Kabini jama wo jama kono. أيهم. Moxolu men. أشد. Men tun be goliyarin. على الرحمن. Mansa Nema la ma. عتيا. Kadiyan kabini un soso, yamarol soso la balanna ba ti. ثم لنحن. Insa suwo ko la nte Allahu Taala. أعلم. Nte londin. بالذين. Kabini jon la moxolu men. هم. Moxolu men. أولى. Men hawlamayata. بها. Jahannama dunna. صليا. Kabini siliya, siliyan to hudan ka dun jahannama. وإن منكم. Ko moxo tal, وإن منكم, moxo tal kono. إلا واردها. Fa xa dun jahannama, wala ko fa xa siratu pont to te. Fa jahannama siratu pont ko la. كان. Wo yamaro keta. على ربك. I marigo ma. حتما. Kitol ti. مقضيا. Be kitita men na. ثم ننجي الذين. Wala n si na mol kisi. اتقوا. Ka men silanta Allahu Taala ɲa. ونذر الظالمين. Fantoro barala n s'i tu jahannama kono. فيها. فيها, sar jahannama kono. جثيا. I be ɲongotorin. إذا تتلى عليه آياتنا. Ni xa n Alqur'ano kulo ni xa karan. بينات. Wo moxolu ye men be lankenemarin. قال الذين. Moxolu si na fo. كفروا. Men kafiriyata. للذين. I sa fo moxolu ye. آمنوا. Men limaniyata. أي الفريقين. Ko jama joman, kafirol jama ani muslimol la jama. خير. Men xa fisa. مقاما. Kabin jigi dingira la qiyamo lun. وأحسن. Men betiyarin fanan. نديا. Kabin ben dingira la. وكم. A ko a xa siya. أهلكنا. Ŋa halakilo ke. قبلهم. Itelu ɲato. من قرن. Kabi manto dunkel la. هم. Wolu de. أحسن. Wolu tun beteyata. أثاثا. أثاثا. Ma lon wolu ko i la nafulo siyata i ti. ورئيا. ورئيا, anin i la alhalo fan beteyata i ti. قل. Kila ba bange. من كان. Ni moxo men keta. في ضلالة. A be filol kono. فليمدد. الرحمن. Ko men sanne mera xa to sobaro ke, له. Xa jidi. له. A marigo yen. مدا. Kabin jido fanna duniya kono, comme yiriwo la. حتى إذا رأوا. Fa marigo xa na jero ke. ما. Fenna. يوعدون. Ha gongondirla ko men wo jahannama ti. إما العذاب. Imma xa jahankato. وإما الساعة. Wala qiyamo sankalu ama. فسيعلمون. I si na lon. من. Wo moxo joman. هو. Wo men. شر. Men be jaxuyarin. مكانا. Kabin palan dingira la. وأضعف. Moxo men lanfuta. جندا. جندا kelekel la. ويزيد الله الذين. Allah Taala ka se moxol jidi. اهتدوا. Men bulata kando silo noma. هدى. Kabin kando fanna. والباقيات الصالحات. Wolu dun tamtal baqiyatu sa, wolu ku be bar betol mi halbi tula, wolu mo سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. خير. Wala xa fisa, عند saki. عند ربك. Barajo lo fisa i marigo Allah Taala ya. ثوابا. Kabin baraji la. وخير. Wala fana fisa. مردا. Kabin saki dingira la. أفرأيت الذين. Fo i ma moxo je ban. كفر. Men kafiriyata. بآياتنا. Na no ka koma. وقال. A marigo nata fo. لأوتين. Ko i be nte sonna le. مالا. Nafulu ba la. وولدا. Ani jinjama. أطلع الغيب. Xa ate marigo fa yingita xay kumananke londolu ban? أم اتخذ. Wa dun xa mutaro ke. عند الرحمن. أم اتخذ عهدا. Ya, lahidolu muta ban? عند الرحمن. Mansa nema ya la, nema la, ma. كلا. A ko kol te wo ɲa. سنكتب ما. Nse malayiko yamari safe, fen safe la. يقول. A men jawo xa men bange. ونمد. Nse na jidiro ke. له. A marigo yen. من العذاب. Kabi yankato la. مدا. Jido fanna. ونرثه. Nse na teketa. ما. ونرثه ما. ونرثه ما. Yo, nse na a teketa fenna. يقول. A to xa men fo anin kalo la. ويأتينا. Ate marigo wa si na nte Allah Taala kan. فردا. A kilin doron ni xaburo kono, a be sagin nte Allah Taala, a kilin te xaburo kono. واتخذوا. واتخذوا آلهة، آلهة. واتخذوا آلهة. I nata marigol muta. من دون الله. Men batu kan Allah Taala kola. ليكونوا. Kol marigol se ke. لهم. Itelu yen. عزا. Kanjorla ti. كلا. Ka ko to, kol te wo ɲa. سيكفرون. Ko marigol xa men muta xa ke Allah Taala ti, i se na fisirwaleya. بعبادتهم. Ya jon bato men ke yen. ويكونون. Kol marigo fan se na ke. ضدا. Jaxu ti. عليهم. Itel men xi batu. ألم تر. Fo ali man jero ke ban? أنا. Ko nte Allah Taala. أرسلنا الشياطين. Ŋa seytanol ki. على الكافرين. Kafirol ma. تؤزهم. I bi la ɲori kan. أزا. Junubo baro ma. فلا تعجل. A kila ba kana korto. عليهم. I la ko koto. إنما نعد. Ko nte be tomendiro ke, be tomendiro ke kan. لهم. Itel yen. عدا. Kabin tomendiro fanna إلى وقت العذاب fo i la waxto be be na yankata la. يوم. A ko lun men. نحشر المتقين. Al ɲasennan bi be kafula ɲoxon ma. إلى الرحمن. Mansa nema la ya. وفدا. Kabin kafuro fan ma. ونسوق المجرمين. Nse na kafiro mo kunun si saba. إلى جهنم. Jahannama kan. وردا. Wirdan, i ke nat la dunnati jahannama. لا يملكون. I la nori ke no. الشفاعة. Kabin kanjoro la. إلا من. Ko لا يملك mo min nori ke no kanjoro إلا من fo moxo men. اتخذ. عهدا. الرحمن. Men xa lahido muta. اتخذ عهدا. Men xa lahido muta. عند الرحمن. Mansa nema la ya. وقالوا. Ana marigo i nata fo. اتخذ الرحمن. Kafirolu nata ko mansa nema la xa mutaro ke. ولدا. Ko dinke la xa din soto. لقد جئتم. Atel nata. شيئا. Kabin fene ti. إدا. Men keta konko ti. تكاد السماوات. I la wo kumo di xa fo sanfataro tun sutiyata. يتفطرن. A be fara fara la. منه. Kabin wo ko kumo fo la. وتنشق الأرض. Banko fana xa fara. الأرض. Wo أرض، وتنشق الأرض, yo, banko fana xa fara. وتخر الجبال. Wo kumo sabu la, fun konkol tun be boyi la. هدا. Haddan kon boyo fanna. أن دعوا للرحمن. أن دعوا ولدا. أن دعوا ولدا. Wo xa dinne sula soto. للرحمن. Mansa nema la yen. وما ينبغي. Ni man daga. للرحمن. Mansa nema la yen. أن يتخذ. ولدا. ولدا. A xa din soto. إن كل. إن كل jon dafen mume. Yo, إن كل من be dafen be. في السماوات. Men be sanfatawulo to. والأرض. Ani banko kan. إلا آتي. Fama fo i xa na. الرحمن. Mansa nema la kan. عبدا. I jomma. لقد أحصاهم. Mansa dene malaka hi yate ka hi be yate. وعدهم. A hi ay wa tang, a hi no, لقد أحصاهم, a hi be la tanga. وعدهم. A hi fana yate. عدا. Yatero fanna. وكلهم. Mume be. آتيه. I be na Mansa ne malakan. يوم القيامة. Alqiyamo lun. فردا. فردا, i kilin kilin. إن الذين. Ko mogol men. آمنوا. Ni limaniyata. وعملوا. I ni barata. الصالحات. Bara betol la. سيجعل الرحمن. Mansa ne mala si kero ke. لهم. Wo mogol yen. ودا. Kano la i damma tema. فإنما يسرناه. Ko kila ba nga Alqurano nin karan, soniya i karanen kan. بلسانك. I karanen kan. لنبشر. I se mogol, لتبشر المتقين. لتبشر المتقين. I se Al ɲasilana i si le sewa. به. Nin Alqurano la arjana dunna. وتنذر. I se mogol masilan fanan. به. Alqurano nin na. قوما. وتنذر قوما. وتنذر قوما. I se mogol lasilan. به. Nin Alqurano la. لدا. Min keta kanto golen ti Mansa ne mala ma. وكم. A ka siya. أهلكنا. Manso ka halakilo ke. قبلهم. Makkankol ɲato. من قرن. Ka be mogol mantol la. هل تحس. هل تحس. هل تحس. Fo i se tenke taralo ke bang. منهم. Wo mogol la ko la. من أحد. Kay mogo kilin. أو تسمع. O wala i se mero ke. لهم. Itel yen. ذكرا. Kabi kumakan na. ركزا. Yo, kabi kumakan na i be be tenkunin kaburo kono. سورة طه. Taha soro lo nin ti. طه. Taha. الله أعلم بمراده بذلك. ما أنزلنا القرآن. Ko ma Alqurano jigi. عليك. Ite kila ba fundo kan. لتشقى. Ko i kun bata kan. إلا تذكرة. Bari Alqurano jigi kun fin konne la. لمن. Mogo yen. يخشى. Men silanta Allahu Taala ɲa. تنزيلا. Alqurano jigi fenne ti. ممن. Kan ka bo Manso la. خلق الأرض. Men ka banko da. والسماوات. Ani san fataru lo. العلى. Men be kotarin. الرحمن. A keta Mansa ne mala ti. على العرش. استوى. استوى. A ka ɲanta. على العرش. La areso kan. له ما. Fen be Allahu Taala ye. في السماوات. Men san fataru lo to. وما. Ani fen fanan. في الأرض. Men banko kan. وما بينهما. Ani men fulol tema san fataru lo ni banko tema. وما تحت الثرى. الثرى, ani وهو التراب, ani men be banko koto. وإن تجهر. A ko atel da fen nan ka bangero ke. بالقول. Kamin kumakan na. فإنه. Ate Allahu Taala. يعلم السر. A ka la gullo ko lon ne. وأخفى. Ani a ka la kumo men majigi. الله. An kono tufini Manso. لا إله. Toɲa batu mansa nte. إلا هو. Fo ate Allahu Taala. له الأسماء. Togo be Allahu Taala le bulu. الحسنى. Men ka keɲi bi kallanke yarin. هل أتاك حديث موسى. Musa. Fo Musa la xibaro nata ite kila ba kan bang? إذ. Tumo men na. رأى. Annabi Musa ka jero ke. نارا. Kimamano la. فقال. Musa ka bange. لأهله. A dimbayal yen. امكثوا. Alin to kono. إني. Nte Musa de. آنست. Nte ka jerol ke. نارا. Kimamano la. لعلي. A lo bato. آتيكم. N si natiro kal yen. منها. Ka bo kimamano la. بقبس. Pacca la. أو أجد. Wala n se, وأجد هدى. أو أجد هدى. Wala n se kanda mogo soto men kanda la. على النار. Ke Maria koma, nana dimba bo kan ko i be ta kan, suto, woto suto i be ta kan. Donc, i filita silo ma, kimamano je. Wa Allahu Taala ko ma lanken maya, kimamano ma, a ko i longa ta je, peut-être n se mogo soto kima kara la, men be silo yitala na. Silo yitala na. Jele nata be na lo yo ke soto la. فلما. A ko mo tumo men, Manso ko tuma men na. أتاها. Musa nata kimamano kara la. نودي. I ka Musa togola. يا موسى. Manso ka togola ko Musa wo. إني. Ko nte de. أنا. Nte fan fan. ربك. Nte mi marigo ti. فاخلع. نعليك. نعليك. Ko i si la samuto fulol xi bo. إنك. Ko Musa ite de. بالوادي. I be daraɲa la. المقدس. Be seniyari samuto bo. طوى. Daraɲa nin togo Tuwa. وأنا. Wa ko nte Allahu Taala. اخترتك. Ko nte hite Musa sugandi. فاستمع. A ko i se mero ke. لما. Kabini fen na. يوحى. Men na wahyo men jigila i kan. إنني. Nte Allahu Taala. أنا الله. Nte mu Allahu Taala ti. لا إله. Toɲa batu mansa nte. إلا أنا. Fo nte Allahu Taala. فاعبدني. A ko Musa i se nte Allahu Taala batu. وأقم الصلاة. I se salo lo. وأقم الصلاة. I se salo fanna lo. لذكري. Nte fin konyen. إن الساعة. Alqiyamo sahande. آتية. Na fen no mu. أكاد. A sutiyata. أخفيها. Ko Manso ŋa tagumanse dol ŋi la nu. لتجزى. كل نفس. Fo n se nilama sara. بما. Kabini fen na. تسعى. Kabini bara beto ani bara jaxo to. ولا يصدنك. A ko ki Musa mo kini la sagi. عنها. Alqiyamo mo be limaniya ma. من. Mogo men. لا يؤمن. Men man limaniya. بها. Limaniya ma. واتبع. واتبع, marigo nata bula. هواه. A ni diya no ma comme Firawuna be ɲamen na. فتردى. فتردى, ni a xa wo ke i se halagi. وما تلك. Ayo na manso nata kuma Musa meta kan kuma wono ya to ala guma ba bulu. Manso xa ɲininka ko وما تلك, ko mun, wo mu fen dun. بيمينك. Men bi bulu ba kono. يا موسى. Musa wo. قال. Musa xa banke. هي. Ko ɗin be ɲenti. عصاي. Nin mu na guma ti, na dokolo mu. أتوكأ. N se n tintin doko na la. عليها. Doko nin kan. وأهش. N se yirifito fana na o jija. بها. Nin dokol ti comme ça gosi pour na be han comme kantar la tum na be han sa domoro ke. على غنمي. Ani yo na be han yen. ولي فيها. ولي فيها. مآرب أخرى. مآرب أخرى. A ko bari haju kote men te ni dokol ko to. قال. Manso xa dali. ألقها. A ko i la doko fayi. يا موسى. Musa wo. فألقاها. Musa xa doko fayi. فإذا هي. A doko nin de. حية. A keta sibi da ti. تسعى. A bi maxa manga xa taxama xa ŋunuma. قال. Manso xa dali. خذها. A ko Musa ko bi da ni sani a muta. ولا تخف. I kana silan. سنعيدها. Do n sa na sagi. سيرتها. Alhal folo to comme ça sagi xa bo saya to a se na ke doko ti. الأولى. Alhal folo to. واضمم. واضمم يدك. A ko i si bulol dun. إلى جناحك. I boxore koto. تخرج. A se fonti. بيضاء. A be geyar bi ŋelo ŋelo kan. من غير سوء. A man ke bala jaxu ko bala jaxu bi la. آية. Nin kawaku, nin kawaku wol di ŋa me yiti la ten. أخرى. Kan kawaku kuten. لنريك. Fo si ite Musa la jerindi. من آياتنا. Na kawaku la. الكبرى. Ni kawaku bal ti. Tuma men, yo, اذهب, a ko Musa i se taxa. إلى فرعون. I xa taxa Firawuna kan. إنه. A te Firawuna de. طغى. A te mu moxol ti men si keta yada la ti. قال. Firawuna, Musa xa bange. رب. A ko Marigo. اشرح لي. I se yiriwari ke. صدري. N te fundo la. ويسر لي. Fundo i se soniyandiro fan ke. أمري. Na kilariya kumo la. واحلل عقدة. I se tafundo ke. من لساني. N karanen kan fa soniya. يفقهوا. Fo i se famuro ke. قولي. Na bange la. واجعل لي. واجعل لي, i se nte Musa ke. وزيرا. واجعل وزيرا. واجعل وزيرا. A ko i se demar baxo ke. لي. Nte Musa ye. من أهلي. Kabin na dunkel kono. هارون. Comme Haruna, n badin Haruna, i sa ke, i sa fan ke annabiyo mo ta kafu n ma. أخي. Wala mun koto ke ta Haruna ti. اشدد. I sa te semmenteya, semmентeyaro ke. به. Haruna la. أزري. Nani, n ko la, comme i se semmenteya la. وأشركه, i sa kafu fana. في أمري. Nani ku kilariya kumo to. كي. Sabula. نسبحك. N si man Allahu Taala n si subhanallah fo. كثيرا. Kuɲa jama. ونذكرك. N si la koto sagi. كثيرا. Kuɲa jama. إنك. Ite Allahu Taala. كنت. Ite tun keta. Ube sabatita. بصيرا. بصيرا. Ite ke mansa jeri la ti. بنا. Na alhalo mume be la. قال. Manso xa dali. قد أوتيت. سؤلك. سؤلك. A ko Musa, n ye i la duwa jaabi. يا موسى. Musa wo. ولقد مننا. A ko Musa, ntel felenti, Allahu Taala ko, a ko n fondin sirata. عليك. Ite Musa ma. مرة. Siɲa folo. أخرى. Kuten. إذ. Tuma men na. أوحينا. N ye kila bula. إلى أمك. Comme إلى أمك i na ma. Comme, إلى أمك. Yo, comme wolu lil hamoli. Ma fen men, يوحى. Ka men kila bula. أن اقذفيه. Kayen ko ma a don, a dindi ma, parce que han Firawuna tun se dindi kana te ko kel. Donc, i nata Musa na ka don, Allahu Taala xa lil hamo hal ka kiyama, ka Musa de nan ma ta habla kunna ko ko. Ta habla ba ko. Habla ba. Habla ba ta. Fo Musa, fo Firawuna fana pale kon dal. Yo, أن اقذفيه, أن اقذفيه ko i sa fayi, في التابوت, kunneko kono, فاقذفيه, a nata fayi, ta kunne kono, في اليم, a kunneko ta xa fayi ba kono, kuljimi ba kono, فليلقه, اليم, ba nata, ba jo nata fayi, بالساحل, kabin tinto kan, يأخذه, عدو, عدو, a ko don jakuli si na tombon, لي, men kete Allah Taala jaku ti, وعدو, وعدو men kete jaku fanan ti, له, ate Musa wala Firawuna ti. وألقيت. A ko Musa ŋa fayiro ke. محبة. Kabin kano la. عليك. Ite Musa kan. مني. Men butanta Allahu Taala fanna. ولتصنع. Fo Musa i se megen. على. عيني. عيني. Nte Allahu Taala tangaro kono. إذ. Tuma men na. تمشي. Musa تمشي أختك. تمشي أختك. A ko i bari muso nun tun taxamata. فتقول. A ko a xa bange. هل أدلكم. Comme depuis Musa, Firawuna ni al moxo kundigo tom Musa tun be je den ma. A na tun ko, Musa bari muso ka ta la ko jagandi. A xa tara Firawuna moxo i xa tombo. A nata silamina ni kumo fole ko. A ko Firawuna, a bari muso ko Firawuna moxo, هل أدلكم. هل أدلكم. A fo ntal to min na ban. على من. Moxo ma. يكفله. Men se nin sorgal yen. فرجعناك. I nata diyama فرجعنا Musa, bari muso ni Musa denan ma sagita. إلى أمك. A na kan. كي. Nin sabula. تقر عينها. A na ɲa si sewa. ولا تحزن. A kana sunna Musa la ko la. وقتلت. A ko Musa fana harbi Allahu Taala balu ne mo sak Musa ma. A ko Musa i xa nilama faxa. نفسا. Kami yo قتلت xa faxaro ke nilama la. فنجيناك. Ŋi la kisi. من الغم. Kabi hamme ba la. وفتناك. Ŋi la jarabi. فتونا. Ka ta jarabiro fan na. فلبثت. A ko i bi wuccata comme depuis xa moxol faga, a ye bori ka taxa Shuaibu kan. Shuaibu la moxo, a tuta je zaman sanji 10 bang, yo 10. فلبثت. A ye wuccata سنين. Sanji 10 i be Shuaibu ya. في أهل مدين. Madiyankolu ya. ثم جئت. Wo kola i nata sagi. على قدر. A la tegoro la. يا موسى. Musa wo. واصطنعتك. واصطنعتك. A ko Musa ŋa ite sugandi le. لنفسي. N fan ɲen. اذهب. I ko Musa taxa. أنت. Ite. وأخوك. Ani koto Haruna. بآياتي. Ani n na kawaku kononto. ولا تنيا. ولا تنيا, al kana ɲina. في ذكري. Ka nte Allahu Taala toxo ku fo. اذهبا. Al fulo xa taxa. إلى فرعون. A xa taxa Firawuna ta. إنه. Firawuna de. طغى. Yadala le mu. فقولا. Al fulo xa bange. له. Firawuna yen. قولا. A be bange la. لينا. Men be soniyarin. لعله, a do ba to Firawuna de. يتذكر. A si kawando kumo muta. أو يخشى. Wa a si sila Allahu Taala ɲa. قال. Musa, قال. قال. I fulo xa, Musa ni a koto xa bange. ربنا. I ko Marigo. إننا. Ntel de. نخاف. Ntel be silandin ne. أن يفرط. A kana dantami kumo kuwo ke. علينا. Ntel ma. أو أن يطغى. Wala xa yada an na. قال. I manso xa dali. لا تخافا. A ko al fulo al kana silan. إنني. Nte Allahu Taala. معكما. N be kafurin al ma demaro la. أسمع. N si al la bange me. وأرى. N be jerin, n be al jerin fanan. فأتياه. Al taxa Firawuna ka al fulo. فقولا. Al fulo xa bange. إنا رسولا. إنا. Ntel de. رسولا. Ntel mu kila fula le ti. ربك. Men keta i Marigo la kila ti. فأرسل. بني إسرائيل. فأرسل. بني إسرائيل. معنا. Yo, yo. فأرسل بني إسرائيل. A ko i si Bani Israilankolu bula. معنا. Kafurin ntelu ma ŋa taxa Shamu. ولا تعذبهم. A ko Firawuna i kana Bani Israilankolu kini yan kata kini tora. قد جئناك. N nata ite Firawuna kan. بآية. Nin kawaku ba wen dalilo. من ربك. Ite Marigo Allahu Taala la. وسلام. I ko kiso. على من. A be moxo ma. اتبع. Men bulata. اتبع الهدى. Men bulata kando silo noma. إنا. Ntel de. قد أوحي. Ya kilalu bula. إلينا. Ntel fulo ma. أن العذاب. Ko yan xato de. على من. A ye moxo le ma. كذب. Men xa kilali moxo la kumo faniyandi. وتولى. A ye kolo di limaniya kumo ma. قال. Firawuna ta bange. فمن ربكما. A ko jon dun mu atel fulo Marigo ti? يا موسى. Musa wo. قال. Musa xa bange. ربنا. Ko ntel Marigo de. الذي. Wo le manso ti. أعطى كل شيء. Men xa ku koni a xa da. خلقه. Xalqa da ɲa la. ثم هدى. A nata jon kanda fanan. قال. Firawuna xa bange. فما بال القرون. A ko silan manto folol men na ko tambi, wolu ko be ɲa di? الأولى. Manto folo ni. قال. Musa xa bange. علمها. A ko wol manto folol la lon ko de. عند ربي. Londo be Alla Marigo ya Allahu Taala. في كتاب. Wo be Lawhul Mahfuz, ko Lawhul Mahfuz, wala ko me tangarin ko be safirin a kono. لا يضل. ربي. A ko Musa xa bange ko Marigo mi fili. ولا ينسى. A du mi ɲina fanan. الذي. A tara manso ti. جعل لكم الأرض. Men xa banko ke al yen. مهدا. A ke fene fen ti. وسلك. A soniyandiro ke. لكم. Atel yen. فيها. Banko to. سبلا. Kabin silo la men be siyarin. وأنزل ماء. A xa sanjol jigi. من السماء. Ka bo sansan to. فأخرجنا. فأخرجنا أزواجا. فأخرجنا أزواجا. A ko ŋa yiridin nono melu funti. به. Wo sanjo ti. من نبات. Kabin fanin fen na. شتى. Men be alhaalo be talarin. كلوا. A si ko al domoro ke. وارعوا. أنعامكم. وارعوا أنعامكم. Al hal be kan fanna min wo sanjo lawbe a hi ta kamba kantari dingira la ɲamo ɲimi. إن لآيات. Ko nin mu kawaku ba le ti. في ذلك. Nin ko to. لأولي النهى. Kabin hakilima dun kel yen. منها خلقناكم. Ko ŋal da atel da hadamadi ŋal da bankol to. وفيها نعيدكم. N b'a la sagi la bankol to saya kola fanan. ومنها نخرجكم. N b'a la funti la bankol to xaburo to alxiyamo lun. تارة. Kabin siɲa kuten. أخرى. أخرى siɲa kuten. ولقد أريناه. A ko manso ko ŋa Firawuna ŋa la jerinde. آياتنا. No kawakuwo ma. كلها. A mume be kanku kononto a hi be je. فكذب. Wo be kola a hi faniyandi. وأبى. A hi ban xa son Musa ma. قال. Firawuna xa bange. أجئتنا. A ko Musa i si na ntel kan ban? لتخرجنا. Fo i xa ntel funti. من أرضنا. Na nin Misira sate kono. بسحرك. I la korte nin na. يا موسى. A ko Musa wo. فلنأتينك. Wala i ɲa korte na fan be natiro ke la ite Musa kan. بسحر. Kabin korte londo la. مثله. I la korte ɲogon fo men xa siya wo ti. فاجعل. واجعل موعدا. فاجعل موعدا. A ko i si ben lun muta. بيننا. Men be kela ntel tema. وبينك. Ani ite Musa tema. لا. نخلفه. لا نخلفه. Moxo mi soxiri ke. نحن. Ntel la. la wo ben lun na. ولا أنت. Ani ite Musa fanan. مكانا. Kabiri ben lun se ke dingira to. سوى. Men be te men kundiyarin te ma. قال. Musa xa bange. موعدكم. K'al la ben lun de. يوم الزينة. يوم الزينة. Wolu ma sitiro lun, wolu ma Alla banna salo lun, wolu kere ben lun ti, i ni al se ben. وأن يحشر الناس. Nasu, ko i se mogolu makafo. ضحى. Wallaha tumo la. فتولى. فرعون. فرعون. Firawuna ta kolo di. فجمع. A kafumaro ke. كيده. A la dabari jaho la. ثم أتى. A nata ni al korte ke lalu. قال لهم. Musa ko. قال لهم موسى. Yo, Musa xa bange korte ke lalu yen. ويلكم. Fo yang kato fel bala foko fila teli yen koy. لا تفتروا. Al kana fanya kuntu xa la. على الله. Allah Taala la hako la. كذبا. لا تفتروا كذبا. لا تفتروا الكذب. Al kana fanya kuntu xa la. على الله. Allah Taala hako la. فيسحتكم. Nal howa ke halago sal soto. بعذاب. Buga sal soto bi azabi yang kato la. وقد خاب. من. وقد خاب من. Mogo bonota. افترى. Men fanya kuntu xa la Allah Taala hako la. فتنازعوا. I la ɲogon saba. أمرهم. I la kuɲa la. بينهم. I la mate ma Musa ni a koto la comme korte ke la. I taxata ɲogon je, ɲogon gullo. وأسروا. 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 I ya gullo ke. النجوى. I la kumakan na ko Musa ni a koto la ko la. قالوا. I na korte ke la xa fo. إن هذان. Ko ni mogo fulol de, Musa ni a koto. لساحران. Ko korte ke la fula lo mu. يريدان. I fulo lafita le. أن يخرجاكم. I xa tel, أن يخرجاكم. أن يخرجاكم. I xa fula, i xa la funti. من أرضكم. Alla ni Misra sate to. بسحرهما. I la korte londo la. ويذهبا. I se taro ke. بطريقتكم. Alla ni la silo la. المثلى. Men bada ma soto sila beto, sila kallanke. فأجمعوا. Al kafuru maro ke. كيدكم. Alla korte la wela dabaro la. ثم أتوا. ثم أتوا. ثم أتوا. Wo kola xa na صفا. Sappe be sappe koma. وقد أفلح اليوم. Ko bi وقد أفلح من. وقد أفلح من. Ko mogo xa niyo soto. اليوم. Bi lun to. استعلى. Men xa dindiro ke, men xa noro ke. قالوا. Korte ke la nata fo. يا موسى. Wo Musa wo. إما. أن تلقي. أن تلقي. Imma i folo xa i la doko fay. وإما. Walla dun. أن نحن. أن نكون. أن نكون. أن نكون. Ntel korte ke la ŋa ke. أول من. Mogo folo ti. ألقى. Men be al doko ni a julo fay la. قال. Musa xa bange. بل. Wo kumo ti je. ألقوا. Al folo fayro ke. فإذا. فإذا حبالهم. Kabi i la julundin fay. وعصيهم. Ani la dokolu. وعصيهم. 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 Yani doko mesen i fay. يخيل. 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 I xa mogol korte ke. إليه. Wo kola. من سحرهم. I la korte sabu la. أنها. أنها, i sa i dogo, i la dokol ni ani julo a yelemata xa ke sati. تسعى. Men bi munu magan. فأوجس. خيفة. خيفة. E bi wo keta, sila ɲa bulata. في نفسه. Musa, في. خيفة موسى. فأوجس خيفة, yo, sila ɲa bulata. موسى. في نفس موسى. في نفس موسى. Musa fundo to. قلنا. Manso xa dali. لا تخف. Ko Musa, i kana silan. إنك. Ite Musa de. أنت. Ite fan fan. الأعلى. Ite be no la. وألق ما. A ko Musa, fayro ke fen na. في يمينك. Men bi bulba ka wala wala doko ti. تلقف. Ni xa fay a se ke sati a se xunundo ke. ما صنعوا. Mu korte ke la men bara korte to. إنما صنعوا. Ni se ke korte ke la la baro de. كيد ساحر. كيد ساحر. To ya korte ke, ko korte londo dawarol teke. ولا يفلح الساحر. A ko korte ke la kami ni soto. حيث أتى. Dingira nata, dingira men na. فألقي السحرة. Kabiri Musa xa doko fay, a la doko fana korte ke la, ite la same be, i la korte xa same be le wul. A xa be xunu. Wo noto, korte ke la nata sujudi sonto Musa ma. فألقي السحرة. فألقي السحرة. Korte ke la boyita. سجدا. Sujudila ti. قالوا. Allahu Taala ye nata bange. آمنا. Ko ntel limaniyata. برب هارون. Haruna marigo ma. وموسى. Ani Musa fana marigo ma Allahu Taala ti. قال. Firawuna xa bange. آمنتم. Alu be limaniya la ban? له. Ni marigo, i marigo ma. قبل أن آذن. Yani nte Firawuna ŋa dunya. لكم. Atel yen. إنه. Ni ko ɲa de. لكبيركم. Ko إنه yo Musa de لكبير, ate ma la keba ti. الذي. Karamogo men. علمكم. A xa la londi. السحر. Korte londo la. فلأقطعن أيديكم. Ko mbal bulol kuntula le. وأرجلكم. Ani al si ŋila fo من خلاف. من خلاف. Ŋila fo ɲogon na. ولأصلبنكم. Ko nsinal keren siti fanan. في جذوع النخل. Ka tamare juwol koto. ولتعلمن. Al sana lon. أينا. Ntel jon kilin. أشد. Men be koliyarin. عذابا. Kawi yang xato la. وأبقى. Men be duma la fana, men be tula. قالوا. Korte kela nata fo. لن نؤثرك. A ko nti te ku Firawna nti sugandi la. على ما. Kabirin fen kan. جاءنا. Men nata ntelu kan. من البينات. Kabirin dalila gema la, Musa la ko to. والذي. Ay manso men. فطرنا. Men xa ntel korte kela da. فاقض ما. A ko ki, i ka yen ko Firawna i si kiti fen na. أنت. Ite Firawna. قاض. I lafita ka kiti men na yankato la ntel la. إنما تقضي. Ko إنما تقضي هذه الحياة. إنما تقضي هذه الحياة. Ko dunya balo dun a be kun, a be banna le. الدنيا. Men ka dunya balo ti. Ko be, wona kadi be kiti le men na, wo be kelen dunya balo dun kono. إنا. إنا. Ntel korte kela de. آمنا. Ntel limaniyata le. بربنا. Marigo ma. ليغفر. Fa si kafari ke. لنا. Ntel ye. خطايانا. Na futundi ko la. وما أكرهتنا. Ani ŋa men kar, ani وما أكره, ani ŋa men na kari. عليه. Manso la ko la. من السحر. Kabirin na korte londo la. والله. Ko Allahu Taala de. خير. A dara ka fisa. وأبقى. A dara manso me tula fanan. إنه. A ko ɲa mununti. من يأت. Ni moxo men nata. ربه. A marigo kan. مجرما. A kafiri ma. فإن له. فإن جهنم. فإن جهنم. Ko jahannama suwo de. له. Wo le marigo yen. لا يموت. A mi faga jahannama ko. فيها. فيها jahannama kono. ولا يحيا. A mi balu fana, balu ni saya tema. من يأتيه. Ni moxo men nata. مؤمنا. A marigo kan mumini ma. قد عمل الصالحات. A tara dun marigo ka bara betol bara le. قد عمل. A marigo barata. صالحات. Bara beto la. فأولئك. O mankutu beto dun kelu. لهم درجات. Darajo, arjanno darajo wolu yen. لهم درجات. Arjanno darajo be wolu yen. الأولى. Men be kallanke yari kotarin. جنات عدن. Wolu me sigo arjanno ti. تجري الأنهار. Dalo bori kan. من تحتها. Men bun jankoto. خالدين. Arjanno be lama la. فيها. Arjanno suwo kono. وذلك. Wa arjanno suwo de. جزاء من. Wolu moxo sara ti. تزكى. Men ka fan na seniya jalambato ma. ولقد أوحينا. Manso ko ŋa kila bula. إلى موسى. Annabi Musa ma. أن أسر. Kay i si taxa. بعبادي. I ni la dimbaya. فاضرب. فاضرب, i si kusiro ke. لهم. Ite wey la i ni la moxolu, فاضرب لهم, i si kusiro ke itelu yen. طريقا. Kabini siro la. في البحر. Banko ba kan i si la ji doko ta xa bali ba siɲa kilin siro si bo. يبسا. يبسا, a be si tara i sa yi bajiyo si simbi. Moxo siro si bo si lafita ni fula. لا تخاف. لا تخاف, a ko a ki Musa i kana silan. دركا. Kabini Firawuna moxolu ni si dagal ma. ولا تخشى. I kana silan fanan. فأتبعهم. فرعون. Firawuna ni a la moxolu bulata i noma. بجنوده. A ni a la keleke bulata Musa ni a la moxolu noma. فغشيهم. فغشيهم kumar, فغشيهم من اليم. فغشيهم من اليم. Manso xa i su babanin kono. ما. Kabini fen na. غشيهم. Men bitita i kunna. وأضل. فرعون. Firawuna filindiro ke. قومه. A la moxolu men bulata noma. وما. هدى. هدى. A du mi kanda sila beto fanan ma. يا بني إسرائيل. Allahu Taala ko Bani Israil kolu wo. قد أنجيناكم. Ŋa alitelu lakisi le. من عدوكم. Ali jaxolu ma, wolu Firawuna ti. وواعدناكم. Ŋa ali ɲina fanan. جانب الطور. الطور, konko kara la. الأيمن. Buluba karo ma fanna. ونزلنا. المن. ونزلنا المن. Ŋa turan jaminolu jigi, wolu mu alimalum. عليكم. Atelu kan. والسلوى. Ani koni subu yilanin. كلوا. Ali domoro ke. من طيبات. Kabini fen dima la. رزقناكم. Ŋa ali xarijexe men na. ولا تطغوا. Bari kana yada. فيه. Kabini a banko kan. فيحل. Nalo ke, فيحل غضبي. فيحل غضبي. N na jusubo si wajibiya. عليكم. Atelu ma be jigi ali kan. ومن يحلل. Ni ومن يحلل غضبي. ومن يحلل غضبي. N na jusubo wajibiyata. عليه. Moxolu men ma. فقد هوى. O moxolu ko fu a halakita. وإني. Wo nte Allahu Taala. لغفار. Nte mu kafar manso ti. لمن. Moxo yen. تاب. Men tubita a la junubo ma. ومن. Ani moxo men. وآمن. وآمن, a marigo nata limaniya. وعمل. A barata. صالحا. Bara beto la. ثم اهتدى. A nata bula kando silo noma. وما أعجلك. A ko Musa, comme Allahu Taala Musa Allah, ko na ɲogon je. Donc Musa kortota le. A ka yin ka si tili 30 sun. Donc Musa xa man tili 30 dafa tuma men ka xa goseta xa wasa da, ani sunna da xaso sebo. Donc a goseta xa ɲin ku. Donc a manso nata tili 10 ka fam, tili 10 nata Musa. Parce que Ala Taala ko sunna, sero men bola i dala ko. Ko wala be kadiyata Allah Taala ya xa siya misko fanti. وما أعجلك, Musa ko mun ne i la korto. عن قومك. Xa boyi bota i tariyato, xa boyi la moxolu koto. يا موسى. Musa wo. قال. Musa xa bange. هم. Ko n na moxolu de. أولئك. Wolu fan fan. على أثري. I fenandi be noma le. وعجلت. A ko n ko Musa ko n kortota. إليك. Ka na ite marigo kan. ربي. Marigo. لترضى. Ko i se du ɲama. قال. Manso xa dali. فإنا. A ko Musa de ko nte Allahu Taala de. قد فتنا. قومك. قد فتنا قومك. A ko i la moxolu i borin je, ŋi la jarabi le. من بعدك. Tumo men na ite bota bota i kono. Wa adallahum. Samiriyu, wala, wo fanan Samiriyu wo le nata i lafili. Samiriyu ate fanan toxo Musa le ti. Mais a toxo Musa Samiriyu. Ate fanan londo ba bulu comme Jibril, ate Jibril si la suwo sindo no. Na a wo bankol ta, xa tafa kun. Wo ni xa fay ku kundi ma, ni xa tara a se balu. Hani nego lo mu, a se ke balu fen. Donc, wolu tun be mari ŋa, wala tere hila fil. Na nata fo yin ko xa turi la salol ni xa be yelun xa ke turati, a na wo banko fay tura kumata. Faraja'a Musa. Musa sagita. Ila qawmihi. A la moxol kan. Ghadbana. A be sobota. Asifa. A be sunarin. Qala. Musa xa bange. Ya qawmi. A ko na moxol wo. Alam ya'idukum. Rabbukum. Rabbukum. Fal marigo fa mal ɲina bang. Wa'dan. Kamin lahido la. Hasanan. Min betiyarin. Afatala. Ahdu. Ahdu. Wo lahido wuccu wo le janfayata bang. Alaykum. Atel ɲa koto. Am. Kondun. Aradtum. Adun lafita le. An yahilla. Ghadabun. Ghadabun. Al marigo la yankato be. Alaykum. Alla jusubo wajibiya. Alaykum. Atel ma. Min rabbikum. Min bota marigo la. Fa akhlaftum. Al xa soxiro ke. Maw'idi. Na lahido la. Qalu. I na Musa al moxol nata fo. Ma akhlafna. Ko man tel man soxiri ke. Maw'idaka. I la lahido la. Bimulkina. Na niyo diya kan. Walakinna. Bari dun tel de. Humilna. I xa ntel doni de. Awzaran. Awzaran dono la. Min zinatil qawmi. Moxol la se maɲaran ke ko, maɲaran ko maɲaran, non. Maɲaran fen no. Yo, matiri fen, comme i jumpe sey, xa fo Firawna la moxol, ko i fu i la sanuwol la, ko i be taxa la fête le ke la, ko i be taxa ɲaxo le ke. Donc, i nata wol kafu ɲoxo ma xa ke turati. Faqadhafnaha. I na ko i xa wo ke turati, khazafnaha, ŋa fay. Fakadhalika. Wo ɲa le ma. Alqa Samiri. Mam Samiri xa fayiro ke ten ne. Fa akhraja. Fa akhraja ijlan. Fa akhraja ijlan. A xa tura la kunti. Lahum. Itel yen. Jasadan. Me ta ke fate kan ke ti. Lahu. Lahu khuwarun. Lahu khuwarun. A ko turani kumata. Wa qalu. I nata fo. Hadha. Ko nin tura men ɲen ti. Ilahukum. Wo mu atel marigo ti. Wa ilahu. Musa. Musa marigo de. Fanasiya. I nata wo ku xa tura batu. Afala yarawna. Ko Bani Israil kol men xa tura ba fay ma je bang. Alla yarji'u. Ko qawlan. Alla yarji'u qawlan. Ko tura ni kumata ya mi sakindiro ke itel yen. Ilayhim. Kamin banke la. Wala yamliku. A me mara do fana ke no. Wala yamliku darran. A me mantoro fana ɲot no. Lahum. Itel ma. Wala naf'an. A me munafan fana saba no i kan. Wa laqad qala lahum Harun. Bari Musa koto Haruna wo kole yen. Min qablu. Min ɲa to. Ya qawmi. A ko na moxol wo. Innama futintum. Ko i xa tel lajarabi le. Bihi. Nin tura bato ma. Wa inna rabbakum. Al marigo de. Arrahman. Wo masa nemala ti. Fattabi'uni. Al nte Haruna noma. Wa ati'u amri. I xa na yamoro fana batu. Qalu. A la moxol nata fo. Lan nabraha. A ko i kayen ko nte futu, nte wuli la, ou bien nte fata la. Alayhi. Akifina. Akifina. Me jimi la. Alayhi. Nin tura bato ma. Hatta yarji'a. Musa. Hatta yarji'a Musa. Ko fo Musa xa saki. Ilayna. Ntel kan. Qala. Musa nata fo. Qala. Musa xa bange. Ya Harun. A ko n koto Haruna wo. Ma mana'aka. Ko mune yite bali. Iz. Tuma men na. Ra'aytahum. I xa na moxol je. Dallu. I filta i be tura batu kan. Alla tattabi'ani. Xa ke ma fo yin albulante noma. Afa asayta amri. A ko fo i xa na yamoro soso bang. Qala. Haruna xa bange. Yabna umma. A ko na dingo. La ta'khudh. I kana nte muta. Bi lihyati. Kamin bora ma. Wala bi ra'si. I kana kuntuɲo fana muta. Inni. A ko nte Haruna de. Khashitu. Nte silanta le. An taqula. Ite Musa kana fo. Farraqta. I xa tala ɲoxoyaro ke. Bayna bani Israil. Bani Israil kol tema. Walam tarqub. Walam tarqub. I man kantaro ke, i man kantaro ke. Qawli. Na yamaro la. Qala. Musa xa bange. Fama khatbuka. Sila nata ani Musa Samiri ani wo dukuma ka ko mune i kete le nin keɲa ti Musa Samiri. Qala fama khatbuka. Ya ko mune i la keɲa nin keɲa ti. Ya Samiri. Ite Samiri wo. Qala. Umma Samiri xa bange. Basurat. Basurtu, basurtu, ko nta jerol ke. Basurtu bima. Kabiri fenna. La yabsuru. La yabsuru. La yabsuru. Bihi. Bihi. I la ni moxol man fen men ko ma Jibril suwo sinno je. Wo lon ma wo je. Faqabadat. Faqabat, ŋa bulo fa. Qabdata. Kamin bulo fa la. Min asari. Kamin Jibril sin sunno la. Rasuli. Ya Rasul Jibril ti. Fanabaztuha. Fanabaztuha. Wo keɲo wo ŋa wol nata wol fay tura kan. Wa kazalika. Ɲa le ma. Sawwalat. Nafsi. Nafsi. A ko niyo xa masitiro ke nte wol. Li. Wala ni ɲa le ma. Qala. Musa xa bange. Idhhab. A nata fo Samiri ko, Samiri taxa. Fa inna laka. Fa nin be ite Samiri yen. Fil hayati. I la baluwo tuwo to. An taqula. I xa fo, moxolu xa, an taqula, i xa fo. La misasa. La misasa, i kana sutu. Ni moxo moxo hiji sa ko i kana sutu yanna. Wa inna laka. Wa inna laka maw'idan. Maw'idan. A ko lahido bi yan xato la. Lan tukhlafahu. Nte men bayi la, men te soxi la. Wanzur. A ko jubero ke. Ila ilahika. I la ɲin tura marigo la. Alladhi. Marigo men. Zalta. Ni jimita. Alayhi. Akifan. Akifan, batula ti. Alayhi. Ɲin tura ma. Lanuharriqannahu. A ko n sa be jani kima la. Thumma lanunsifennahu. N si na jensen. Fil yammi. N sa bugto jensen ba, kuljumi ba kono. Nasfan. Jensen ro fanna. Innama ilahukum. Musa nata bange kal marigo de. Allah. Wo mu Allahu Taala ti. Alladhi. Manso men. La ilaha. Ɲa batu mansa nte. Illa huwa. Fo ate Allahu Taala. Wasi'a. Ilman. Wasi'a ilman. A te yiriwani londo la. Kulla shay'in. Ko men be kuma londo men ko men be la. Kadhalika. A ko ɲa le ma. Naqussu. A ko kila ba be dantegero ke la. Alayka. Ite kila ba karanen kan. Min anba'i ma. Kabiri fen xibaro la. Qad sabaqa. Men hite sa wa mantol kono. Wa qad ataynaka. Kila ba ŋi son. Min ladunka. Ka wonta Allahu Taala foni sira to. Dhikran. Kabiri fen kono Alqur'ano ti. Man a'rada. Ni moxo moxo ni hi kolo di. Anhu. Alqur'ano la. Fa innahu. O mariyo de. Yahmilu. A doniro ke la. Yawmal qiyamati. Alqiyamo lun. Wizra. Junuba la doniba. Khalidina. A be lama la. Fihi. O jahannama kima kono de. Wa sa'a lahum. Wa sa'a. Wa sa'a himlan. Wa sa'a himlan. Dono jaxuyata. Lahum. Itelu yen. Yawmal qiyamati. Alqiyamo lun, a me doni goto. Yawma. Lun men. Yunfakhu. Be futero ke la. Fis suri. Kabi noro biɲo kono. Wa nahshurul mujrimina. Be kafiron bi makafu la ɲoxo ma. Yawma'idhin. Wo lun to. Zurqan. Kabin kafu makafuro fanna. Yatakhafatuna. I si famma jigi. Baynahum. I si koy koyro ke. I si koy koyro ke baynahum kuma kana i damma tema. In labistum. I sa kal mo wucca kaburo kono be duniya kono. Illa ashra. Fo tili 10 doron, be tili su 10. Nahnu. Nte Allahu Taala. A'lam. Nte be londin. Bima. Kabiri fen na. Yaqulun. Wolu men bange kan i damma tema. Idh. Tuma men na. Yaqulu. Amsaluhum. Yaqulu amsaluhum. Ɲoxon dol xa wo bange ke. Tariqatan. Kabin silo la silo la. In labistum. Kal man fen wucca. Illa yawman. Fo tili kilin doron. Wa yas'alunaka. Kila ba be ɲininka kan. Anil jibali. Konkol la ko la ni alxiyamo sita. Faqul. Aw kila ba i sa bange. Yansifuha. Rabbi. Yansifuha Rabbi. Marigo si konkol jense. Nasfan. Jensen do fanna konkol be sete, malako si konkol be te, duniya konkol be muete. Fayadharuha. Fa a si tu je, qa'an, konko si kon kankan be ɲamen na, safsafan. Safsafa be temendin. La tara. Iwajan. La tara iwajan. Wono to banko, i me dingira je banko, me jigirin. Fiha. Banko kan. Wala amtan. I me dingira fana je me kotari banko, duniya banko be sika ɲa ke, be ke ni wo kilin ti. Yawma'idhin. Wo lun to. Yattabi'una. Da'iya. Dafen bulala to gangurla noma. La iwaja. Malaiko na ka moxol kili be si gang danku Allahu Taala ma. La iwaja. Jengen te. Lahu wo yen, mo me jenge wo yen. Wa khasha'atil aswatu. A kuma kan be se fana doxoya. Lirrahman. Masa nema la yen. Fala tasma'u. A kila mi du ke meri ke. Illa hamsan. Ko moxo la, ila comme sawtu wa al aqdam. Moxo kuma kan, ou bien al aqdam, sin kan. Sin kan. Ya. Ni moxo tara kito dingira la. Yawma'idhin. Wo lun to. La tanfa'u shafa'atu. Kanjoro ka min nafari ke. Illa man. Moxo fo moxo men. Azina. Rahman. Azina Rahman. Masa nema la duɲata. Lahu. Moxo men yen. Wa radiya. A duɲata. Qawlan. Bange la. Lahu. Wa moxo kuma hasan kanjoro ke. Ya'lamu ma. A manso be lonni fen na. Bayna aydihim. Men be dafel ɲato. Wa ma. Ani fen fana. Khalfahum. Men bi koma. Wa la yuhituna. Ilman. Ilman. Dafen mi gorin katiro ke. Bihi. Allahu Taala londo la. Wa anatil wujuh. A ko ɲal be si fama jigi. Lil hayyi. Mansa ŋarinte. Al qayyum. Mene du mansa du marin. Wa qad khaba man. A ko moxo bonota. Zulman hamala. Men ka donro ke. Zulman. Kafiriya junubo la. Wa man ya'mal. Ani moxo men barata. Minas salihati. Kayin bara beto la. Wa huwa. Wa xa tara marigo. Mu'minun. Ate mu'mino ti. Fala yakhafu. Ka mari kana silan. Zulman. Toɲogo la alxiyamo lun. Wala hadman. Wala hadman ani Nakaso la, albaraji beto la. وكذلك. A ko ɲa de ma. أنزلناه. Alfa na wo le jigi. قرآنا. Karan fen ti. عربيا. Arabu kan na. وصرفنا. Ŋa sagiro ke. فيه. A fano kono. من الوعيد. Kabin kongondi la kumo la. لعلهم. A do ba to. يتقون. I silan Allahu Taala ɲa. أو يحدث. أو يحدث, ha kacaro ke. ذكرا. Kabin finkon na. لهم. Itelu yen. فتعالى الله. Ko, yo, فتعالى الله, manso kotota ba kallankeyata. الملك. Ate le manso ti. الحق. Ite toɲa manso ti. ولا تجعل. A kila ba kana korto. بالقرآن. A fano, parce que kila sallallahu alaihi wasallam ni Jibril tun be wahyo jika kan, a si korto le pour, a be silani pour wahyo a fano kana bo a fundo to. Ko kayin ko la ولا تعجل بالقرآن. Ko Allahu Taala ɲato la ko nte be Alqur'ano, nte ba safe le fundo kono, i me ɲina bala ton sa. من قبل. Min jani, من قبل ɲato. أن يقضى. I ya kura. إليك. وحيه. أن يقضى وحيه. I ya kila, i ya kura, a fano wahyo le jigila. إليك. I ya kila ba fundo kono, i kana korto. وقل. A kila ba i sa bange. رب. Ko marigo. زدني. I sa fo n jidi. علما. Londo la. ولقد عهدنا. A ko marigo Allahu Taala ka ŋa lahido ke. إلى آدم. Adama ye, n bemba Adama ye. من قبل. Ni ɲato. فنسي. Bari n bemba Adama te ɲinata le lahido ko. ولم نجد. Man kama Adama, n bemba Adama tara. عزما. Fo fan halati. له. Fo fan ko tara a bulu. وإذ. Tumo mira. قلنا. Manso ha dali. للملائكة. Malaikolu yen. اسجدوا. A kal sujudi. لآدم. Adama yen. فسجدوا. Malaikolu be sujudita. إلا إبليس. Fo Iblisa. أبى. A te hi ban sujudo ma. فقلنا. Manso ha dali. يا آدم. A ko Adamu wo. إن هذا. Nin dafe men jenti. عدو. Nin mu jaxu le ti. لك. Ite Adama fan yen. ولزوجك. A di nomo ɲogo Adama. فلا يخرجنكما. A kana al funti, al hakilo, a kana al funti de. من الجنة. A kana al funti aljanna so kono. فتشقى. Na kal funti al bata duniya. إن لك. إنك, nin ba ite Adama yen. ألا تجوع. تجوع, konko mi muta. فيها. Aljanno so kono. ولا تعرى. I mi fete fata fana aljanno kono. وأنك. Nin be ite, أنك, ite Adama de. لا تظمأ. I mi ndoxo mi muta. فيها. Aljanno so kono. ولا تضحى. ولا تضحى, ولا يحصل لك حر الشمس, tilo ɲuɲo mi lo kan, i lo kan, lo i kan fana aljanno kono. فسوف. فوسوس الشيطان. فوسوس الشيطان. Seytan nata wisiwasaro ke. إليه. Bemba Adama nin bama Hawa yen. قال. Seytan ha bange. يا آدم. A ko Adamu wo. هل أدلك. Fo nti tomben na ban. على شجرة. Kaben yiro ma. الخلد. Men kata lamo yiro ti ni ha din domu i mi silama i mi faxa. وملك. Ani mansaya fanan. لا يبلى. Men mi ba mume. فأكلا. I bemba Adama ni mama Hawa i nata domoro ke. منها. Wo yiri din na. فبدت. فبدت سوآتهما. Fulo la ŋayibo lankenmata. لهما. Itelu yen. وطفقا. I nata ɲapi. يخصفان. I be notoro ke la. عليهما. I ŋayibo ma. من ورق الجنة. Kaben aljanna fi yiri fito la. وعصى آدم. ربه. ربه. Ma an bemba Adama nata marigol yamaro soso. فغوى. A filita. ثم اجتباه. Wo kola manso ha bemba Adama sugandi. ثم اجتباه ربه. Ya marigo nata sugandi. فتاب. A nata tubi. عليه. A la junubo ma. وهدى. A ha kanda silo fana ma. قال. Manso ha dali. اهبطا. A kal jigi ay Adamu wa Hawawu, a kal be ha jigi. منها. A ka bo aljanno kono. جميعا. Al mume be hayni Iblisa al be ha jigi ko kan. بعضكم. Dolu, dolu. لبعض. عدو. عدو. Do si ke jaxu ti. لبعض. Do yen duniya kono. فإما يأتينكم. Bari. مني. هدى. فإما يأتينكم هدى. Nin kando nata. مني. Atel kan ka bonte Allahu Taala la. فمن اتبع. Ni moxo men bulata. هداي. Na kando no wala fana de. فلا يضل. Marigo mi fili. ولا يشقى. A mi kunna guwa fana alkiyamo lun. ومن أعرض. Bari moxo men hi kole di. عن ذكري. Na ku finko ma. فإن معيشة. Wo ma baluwo tarla. له. Wo marigo yen. ضنكا. Men be sitirin, men be danka, men be sitirin. ونحشره. Isa de isi to funke. ونحشره. A ko n si maka, n si kafu ɲoxo ma. يوم القيامة. Alkiyama lun. أعمى. Iyo ko, ونحشره, n sa marigo, n sa lo kuni kaburo to. Alkiyama lun أعمى, a ɲa be fingirin. يوم القيامة. Alkiyama lun. قال. قال, marigo sa fo ni Allah Taala sa ko ni me hi kolli Alqur'ano ma. رب. Isa bano. D'accord. Ah, d'accord. Comme nani xa moxo men kun ni me hi kolli Alqur'ano la. Manso bala wulla kaburo kono a finginte ma, a mi fenje. A si na fo Allahu Taala, qala. Qala. A marigo sa ko. Rabbi. Ko marigo. Lima. Mun sabu la. Hashartani. I xa nte le kunin. A'ma. N be fingirin. Wa qad kuntu. Nte tun tara duniya. Basira. N se jero ke non. Qala. Manso sa dali. Kadhalika. N ko ɲa le ma. Atatka. Ayatuna. Atatka ayatuna. No kaw ko nata i kan, Alqur'ano nata i kan. Fanasitaha. I ɲata Alqur'ano ko. Wa kadhalika. A ko bi lun to. Al-yawma. Lun to. Tunsa. N be ɲina le fanan ku ten ne. Wa kadhalika. A ko ɲa le ma. Najzi man. N se moxo sara. Asrafa. Men xa filankafoya baro ke. Wa lam yu'min. A man limaniya. Bi ayati rabbihi. A marigo no kaw ko ma. Wa la'adhabul akhirati. Wa laxiro yanxato de. Ashaddu. Wo le goliyarin. Wa abqa. A be dumarin fanan. Afalam yahdi. Woni man lan kene ma ban. Lahum. Itel Makka kafirol yen. Kam. Ka xa siya. Ahlakna. N halakiro ke. Qablahum. Moxo itel ɲato. Minal quruni. Kay mantol moxol kono. Yamshuna. I be Makka ko be taxama kan. Fi masakinihim. Wala sabati dingira kotol la. Inna la ayati. Ko kaw ku ba tarata. Fi dhalika. Ko to ka men to sagi. Li ulin nuha. Ka men hakili ma dun kel yen. Walawla kalimatu. Nin dalo, manso dalo tun te nun. Sabaqat. Men sawata. Min rabbika. Ka Allahu Taala la. Lakana. Yanxato tun be halago tun si ke. Lizaman. Fen te men be jigila. Wa ajalun. Men be jimila. Wa ajalun. Wa ajalun. Ani waxati la tegerin. Musamma. Wa ajalun waxato be musamma men be la tegerin, wo mu saya waxato ti. Fasbir. A kila ba si sabari. Ala ma. Kabini fen kan. Yaquluna. Kankol be fo ka ite hakko to. Wasabbih. I se marigo subhanallahi fo. Bihamdi rabbika. Men ɲaxamirin a tanto la. Qabla tulu'i shamsi. Jani tilo xa yingi. Wa qabla ghurubiha. Ani jani tilo xa boy fanan. Min ana'il layli. Ani suto fanan waxto la. Fasabbih. Se malaiko Allahu Taala subhanallahi fo. Wa atrafan nahari. Ani tilo wuranda la fanan, wura la fanan. La'allaka. A do ba to. Tarda. Ma i se dunya al ite kila ba ma. Wala tamuddanna aynayka. A kila ba, i kini aynayka, i kini ɲa, i kulumo masaba. Ila ma. Ka tara fen ma. Mata'na. Ŋa men dahamuya. Bihi. Kabiri fen na. Azwajan. Fen nonol la. Minhum. Ital kono. Zahratan. Wo keta zahratal hayati. Wo keta do baluwo masitirane ti. Ad-dunya. Min keta duniya baluwo ti. Linaftinahum. Fo n se kafiron si la jarabi. Fihi. Wo ku duniya kono. Wa rizqun. Wa rizqu rabbika. Wa rizqu rabbika. A ko i marigo Allahu Taala xarjehe. Khayrun. Wo le xa fisa. Wa abqa. Wo le keta fen xarjehe, men be dumarin fanan. Wa amur. Ahlaka. Wa amur ahlaka. A kila ba i si la dimbaya, i si yamari. Bis salati. Salo lo waxto la. Wastabir. Al be xa sabari. Alayha. Salo kan. La nas'aluka. La nas'aluka. Kila ba ko n mite ɲininka. Rizqan. Kabila dimba la balu ɲa la. Nahnu. Nte Allahu Taala. Narzuquka. Nte le be ite kila fana balu la. Wal aqibatu. Wala laban tanturin. Littaqwa. Littaqwa. A be Ala ɲasilan na moxol yen. Wa qalu. Makka kafiro nata fo. Lawla ya'tina. Tunkol kila ba nata ntel kan. Bi ayatin. Kabin kaw kuti. Min rabbihi. Men wata marigo Allahu Taala la. Aw lam ta'tihim. Aw lam ta'tihim bayyinatu ma. Bayyinatu ma. Yo fen dalilo tun man na itel kan ban. Fi suhufi. Ula. Fi suhufil ula. Men be san kitabu folol kono. Walaw anna ahlaknahum. Allahu Taala ko n te tun hitel halagi non. Bi azabin. Kabi yanxato la. Min qablihi. Ni ɲato ŋa ki, jani ŋa kila ki kan ŋi halagi. Laqalu. Tuno itel tun sa fo nu. Rabbana. Marigo. Lawla arsalta ilayna. Lawla arsalta rasula. Ni tun ŋa kila ki nu. Ilayna. Ntel ma. Fanattabi'a. Ni awo gen se bula. Ayatika. I la kila la moxo lo be no ka ko no ma. Min qabli. Ni ɲato. An nazilla. Jani xa ntel doxoya alxiyamo lun. Wa nakhza. Wa nakhza, xa n doxoya jahannama kono. Qul. A kila ba i sa bange. Kullun. Ni mume be. Mutarabbisun. I be tokondiro ke la. Fatarabbasu. A fan xa tokondiro ke. Fasata'lamuna. Al si na lon alxiyamo lun. Man. Moxo joman. Ashabu sirati. Men keta silo dunke ti. Sawiyyin. Silo men be tilindin. Wa man ihtada. Ani moxo men kandata silo ma. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. قال ربنا وقال الشاهدين. ربنا تقبل منا إنك أنت التواب الرحيم. آمين، آمين، آمين.